Federal Reserve Board of Governors are open to 75 basis point rate hikes. Again, Mary Daly said that it would depend on the inflation reports they see, but she did in another interview with Reuters on Friday say 75 basis points could be possible. Her baseline right then was 50, but Michelle Bowman said more large rate hikes, and I guess she means 75 basis points, will be on the table until inflation declines sustainably on a month-by-month basis. Several Fed officials saying in the last couple of weeks that June and July employment report, inflation report. So have a total of 4 very important readings on the economy when they get to that September 21st meeting. And again, this sense now is that this strong job report certainly has to lend itself to the openness of Fed officials to look at the bigger rate hike. Yet again, that would be the 3rd one in a row, wouldn't it, if they get hot inflation reports and another strong jobs report. Kathleen, I mean, there was a bill which it was originally called the Reduction of Inflation Bill now, but it's become much more encompassing than that. Give us a sense that we got it passed finally after a year of bickering. Where do we go next? Well, you know, originally it was the Build Back Better Act. Remember that? And it was supposed to be $6 trillion. It got whittled back to $437 billion. So then it became the Inflation Reduction Act, and the Congressional Budget Office has said it will do little or maybe nothing to bring down inflation this year. It does have a lot of important provisions, and it's probably going to be passed by the House coming up this week. When you look at, for example, the tax changes, they established a corporate minimum tax. That sounds good if you want to make corporations pay more taxes. However, it only applies right now to about 150 big companies. Chuck Schumer very, very proud of the climate part of this bill to reduce greenhouse gas emissions by some 40% from the 2005 levels by 2030. They've got a $374 billion budget to spend on climate and energy. And of course, there's also the Medicare part of this, where they're going to limit seniors' out-of-pocket cost to $2,000 a year, and they're going to allow the government to negotiate with drug companies. So all in all, it definitely is a bill that can make a difference. Rich, I would say in the end that it's the political impact that many people are watching most closely, because the midterm elections are very near. Inflation, potential recession are something that have been dogging the Democrats' chances of maintaining their majorities. Republicans, of course, have been losing a little bit of ground lately on abortion rights, et cetera, et cetera. But this, I think, broadly speaking, people say this is a political game, a winner for them. A game changer, we don't know, but definitely a win for the Democrats. We'll see how it plays out as we get closer to those midterm elections. Kathleen Hayes, our global economics and policy editor. Now let's have a look at China after posting a record trade surplus in July. Exports surging more than anticipated while imports fell shy. Let's get an analysis. Bloomberg economist Eric Zhu joins us. Eric, those export numbers really, really way above expectations. And give us a sense of what your read of all of this was. Yeah, that's a strong numbers, but probably we shouldn't be too excited about it. So we see the strong headline numbers probably hiding some weakness in global demand we've seen from elsewhere. So 2 reasons maybe. So first is the exporters could be still, catching up with some delayed shipments due to the earlier lockdowns. So after Shanghai reopened in June, so there could be still, some pent-up shipments in June or July, even in coming months. So that's support to the exports, even given the underlying weak demand. And second reason is the price effects, given the high inflation. And if we take away the price effects, the export growth probably is only at single digit. And in a rough way, to remove the distortion from the lockdown distortion, so we can combine, from April to July export data, and that's roughly growing at 14% from a year ago, and it's already, moderating from the first quarter. So we've seen signals from elsewhere, from PMI data in July in China and also in the
global PMI data that showing actually the external demand is now on the slowing down trend. So, Eric, given that export strength unlikely to be sustained, what does it mean for growth in the second half of the year? Yeah, definitely. We think exports should be, seeing a slowing down for the second half of the year. But of course, we don't expect it to be collapsed. So it might still, remain resilient, but on a, gradual moderating trend. But in any way, this, usually a strong pillar for China's growth exports in the past 2 years, it's going to become a more diminishing caution for the economy. And given China still has other, downward pressure from property market slump, from the COVID zero restrictions, so that's definitely not a good thing for the economy. And of course, the government has essentially, abandoned this year's 5.5 growth target, and they just say, let's do the best we can in the second half of the year. But that's we think that also means that the government is not willing, to pump a big stimulus to trying to achieve the growth target, which is very challenging given the exports is now even on the moderating outlook. Eric? Yeah. Eric, thank you. Bloomberg economist Eric Zhou. Now let's get the first word news with Vonnie Quinn in New York. Hey, Vonnie. Hey, Haslinda, thank you and good morning. Hong Kong is reducing quarantine for inbound travelers starting Friday. Arrivals will spend 3 days in hotel quarantine, down from 7 days. After that, they'll be subject to 4 days of health monitoring at home or in a hotel, with some restrictions to movement. Hong Kong has reported more than 4,000 COVID cases a day since the middle of July. U.S. Secretary of State Antony Blinken is seeking to strengthen America's alliance with the Philippines under President Ferdinand Marcos. Blinken, the first U.S. cabinet official to visit the new Philippine leader, reiterated Washington's commitment to the Mutual Defense Treaty. Manila has quarreled with Beijing over the past few years due to China's increasing presence in the South China Sea. Carlyle Group Chief Executive Hugh Song Lee has stepped down. Co-founder Bill Conway will immediately serve as interim CEO. The U.S. private equity giant has formed a search committee to find a permanent successor and a CEO office to assist Conway and help make a, quote, seamless transition for the person who will eventually take the job. Jagdeep Dhankar has been elected India's vice president, giving Prime Minister Narendra Modi's ruling coalition control of the country's 2 highest constitutional posts. Dhankar defeated Margaret Alva by almost 350 votes. Modi's coalition holds comfortable majorities, making the victory widely expected. The vice president serves as chairman of the upper house of parliament. Global news 24 hours a day on air and on Bloomberg Quick Take, powered by more than 2,700 journalists and analysts in more than 120 countries. I'm Vonnie Quinn. This is Bloomberg. All right, Ronnie, still to come to the top, we're going to look at the Reserve Bank of India signalling that it's not taking any chances on inflation with its latest hike. Coming up, we're going to be talking with the former IMF senior economist, Renu Kohli, giving us her reaction and telling us why she expects more downgrades to India's growth outlook. But next, the founder and chief executive of Singapore-based investment firm Crystal telling us why he expects Chinese equities to rebound in the second half of the year. This is Bloomberg. At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. The Indian city of Jamnagar is a money-making machine for Asia's richest man, Mukesh Ambani. His company Reliance has the world's biggest oil refinery complex here in the city. Jamnagar is also where Ambani is making his newest bet, a $10 billion investment in green energy. His ambition is closely aligned with the Indian government's plan to reach net zero emissions by 2070
But Ambani is not alone. India's second richest man, Gautam Adani, has committed $20 billion of investment over the next decade. But India's massive dependencies on fossil fuels have some environmental advocates questioning the realism and sincerity of those green ambitions and those of its two biggest billionaires. Welcome to the world of decentralized finance. Bloomberg's covering all things crypto, the people, the transactions, and the technology. Bloomberg Crypto, Tuesdays. It is a balance of factors. We have also a strong emphasis of protecting the high-risk group, the elderly and the very young, and also to reduce serious cases and to reduce death cases. It is a composite of factors that we take into consideration in designing what we consider to be the best measure for the overall interests of Hong Kong. Of course, we'll be monitoring the situation regularly so as to examine if there are any things that we need to do. But one direction which is clear is we will be making good use of PCR tests, which is reliable and also gives us confidence so as to identify risk groups depending on the development of the epidemic situation. But one message I want to tell is that I try my best not to roll back measures. That is why, in considering what measures that the government will take, I will be discussing with respective bureau heads so as to ensure that we have taken all the considerations regarding threats, regarding risk groups, regarding implications to society as a whole before we roll out the measure. And your question about students having a yellow code going into school, I must emphasize once again this red and yellow code, particularly the yellow code, only applies to people coming from overseas and from Taiwan through Hong Kong airport after they have done the first 3 days of hotel quarantine, and provided they are not PCR positive, then they are given a yellow code. And so this is the key consideration when we assign the red and yellow code. Next question, please. And that's Hong Kong Chief Executive John Lee. Of course, Hong Kong will cut its hotel quarantine from 7 to 3 days starting on Friday. Let's get more on market action and bring in Ashish Chanda, founder and CEO of Crystal, a digital private wealth advisory and fund management group. Ashish, good to have you with us. First off, 3 better than 7, but still not good enough for investors. That's true. You're always looking at a relative speed, what's happening in the world and what's happening in Hong Kong, but still a very welcome move, and hope to see that in the next 2-3 months it goes down to 0. But having said that, do you see value or opportunities in picking up Hong Kong stocks? We've seen some buying, but year to date still down 14%. That's right. So the sentiment definitely has been negative thanks to COVID-0 policies and other lockdowns, but the steps are in the right direction. We know it's much slower than expected. Like the policymakers, I thought, would have done things much faster, opening up much faster, but at least it's in the right direction. So we still think that there is value in Chinese names or Hong Kong names, and there is merit in staying invested in those.
Ashish, you've got to look at this long term, haven't you? And, you know, that's going to be key. And if you look at some of these valuations, I mean, PEs of about 7, nearly 8 for Hong Kong. Now, that's a screaming buy in terms of valuations, but they're cheap for a reason. Is there now actually a China discount being built in? And if so, what sort of percentage are we talking about? Well, there's definitely market building in some kind of a discount because you're waiting for policy actions, you're waiting for some clarity. Until the October Congress happens, you may not get that in a clear manner or in the manner that you want. But there is definitely an expectation of fiscal stimulus, of reopening of the economy, and the data coming out of there has been mixed, but some of it has been pretty positive. So yes, there is a discount, but I think that discount will likely vanish by end of the year, and that's where you could see a big pullback coming in. And, of course, this part of the world and others are being roiled by what happened over the weekend, and indeed Nancy Pelosi's visit and how that kicked off things. And it does seem as though geopolitics show also how brittle things are, not just here, but elsewhere. That's true. So geopolitics across the world is one of the big factors causing the multiples or the discounts to rise. But I don't think that the China-Taiwan geopolitical situation is likely to escalate. So I think it should be something that market will look ahead of and just move on ahead of that. And you say Chinese equities will rebound in the second half. How quickly and by how much? So it's very tough to predict that, but we know that when Chinese equities rebound, they rebound like pretty much on the weekend, and it opens up with a big bang. Now, as soon as you have the October-November sessions done and some policy actions come out, which you can't really predict the timing of, you could see multiple double-digit gains. So look at what happened in July in the Nasdaq itself. I mean, the whole market was sitting short or underinvested, and the big tech results just led to a double-digit gain, which was pretty much one of the best months in the last decade. And I think China could actually surprise on the upside of that. I just want to have a word on what's been going on with the Federal Reserve and how they're addressing inflation. Of course, we often talked about it being supply-driven, but is it now becoming more structural? And I'll say it for 3 reasons. We're seeing dislocation of supply chains and rejigging that. We've also got greenflation. That's certainly something. And maybe also, ultimately, an aging population being supported by a youth which is dwindling. That's true. I mean, very valid points. I don't think the fight against inflation is over. It's very much on. You're clearly looking at a 75 BP hike in September. The data, the payrolls, everything is pointing in that direction. Yes, this week is critical in terms of how the CPI and other data comes out. But I think the Fed is on course to achieve a 4% rate by end of this year. And they're likely to deliver on that just to show that we have things or fight against inflation under control. Whether that leads to a hard landing or soft still remains to be seen. But from whatever data is coming out and the kind of balance between a recession or inflation that we are seeing from the data, you could have a Goldilocks is back kind of scenario. You could have buying the dip come back, especially in certain big tech names. Speaking of buying, buy the dollar still, sell the euro seems to be a logical move. Yeah, it's not a straight line, but you do have things in that direction. We thought that the long dollar trade is getting killed and almost over, but it's back again. So you still see that till the Fed rate hikes are on the table, whether it's aggressive or less aggressive, but till there is clarity on how far they will go, and I think 4% is on the cards within 2-3 months or other 4 months, till that is clear, I think long dollar still stays. Still a long dollar story. Ashish, thank you so much for that. Ashish Chanda from Crystal. Of course, plenty more ahead. Keep it here with us. This is Bloomberg. We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. I've always been a person who's just been attracted to hair.
I like to sit and think and theorize how I can manifest these visions that I have for braiding and how I can take something that may seem like it's a line drawing in my mind and apply that to someone's scalp. We are the only culture that has hair that grows out of our head the way that it does. Anyone from the African diaspora is born with this amazingly curly hair that can be shaped into a variety of different ways of expression. I want Black people to love themselves for how they naturally appear and also to appreciate the cultural practices such as braiding that our ancestors have practiced for centuries. Quick check on markets around this part of the world. The Hang Seng really unmoved, unimpressed, led lower by technology stocks, even as we have the new chief executive just loosening some of the quarantine regulations, bringing out the number of days in hotel quarantine down from 7 to 3. It is also with 4 days, of course, of monitoring there as well. That's what we have at the moment. Quickly looking at Southeast Asia, and we're following what is at the moment playing out. Fears of further aggressive Fed action, of course, is one worry. Looking at what's there at the moment, we got a Malaysian market 0.5% to the downside, and against the backdrop there of the ringgit hovering near 5-year lows, because we've got investors weighing the comments of the finance ministry on the impact of slower global growth on the domestic economy. Manila market also at the moment feeling it after we did have some news coming out of that economy too, which did manage to weaken its currency there as well. The peso dropped, 0.6% as we saw news about reserves declining. Haslinda. All right, let's do a quick check of the latest business flash headlines. Shares in Oz Minerals soaring after the Adelaide-based company rejected a takeover bid from BHP. The offer of $25 Australian a share was at a 32% premium to Friday's close. Oz Minerals said the takeover attempt significantly undervalues the company. BHP has been looking to add copper and nickel assets vital in the shift to electric transport and clean energy. Macquarie Group is said to be close to a $2.5 billion deal to buy the UK waste arm of Suez from Veolia Environment. Bloomberg sources say the transaction could be announced as soon as Monday. But another investor group still has the right to match Macquarie's price. Veolia acquired a large part of Suez waste assets earlier this year, raising antitrust concerns in the UK. And India's biggest fuel retailers have suffered the worst quarterly losses in years after holding down pump prices since early April to curb inflation. Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum and Indian Oil all post losses in the quarter ended June. The three state-run companies supply more than 90% of India's petroleum fuels. Rish. Okay, quickly checking some of those stocks which should be benefiting from what we had the government announced today. We have Sodi Cathay Pacific 2.1% to the upside, and others look for holdings as well. We've got quarantine being reduced for entry into Hong Kong. Quick look at Taiwan as well, as of course we had military drills conducted by China over the weekend. Taiwan suggesting that flights and ships are gradually resuming, and those drills coming to an end. This is Bloomberg. At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst.
is Bloomberg Daybreak with Lee. On Bloomberg Radio. Welcome to Daybreak Australia. This is Bloomberg Technology. This is Bloomberg Green. On TV, radio, and the web, this is Bloomberg. Today's CFOs are reshaping the C-suite, positioning companies to meet the next generation of challenges, breaking out of traditional roles to become Chief Future Officer, like Marriott's Leni Oberg. One of the most important things is looking around the corner. Adrian Mitchell from Macy's. We have to let go of the traditional legacy department store. And Luca Zaramella at Mondelez. We tend to believe that all consumers are equal. They are not. Look for Chief Future Officer on Bloomberg. Why do the biggest names in business choose Bloomberg? That is a great question. It's a great question. It's a great question. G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 reat question. That's going to be the best question I get all night. I'm glad you asked that. Bloomberg Television. Top experts. Great questions. This is a market that over the past few weeks has made it clear it wants to go higher. It got a little spooked by the idea that geopolitical tensions are rising. .29 a.m. there, the Pearl Television Tower there in Shanghai. We have equities just off the lows, but certainly at the moment are in the doldrums in China. Technology stocks at the moment helping to foment the weakness there, even at the moment with quarantine measures being somewhat eased in Hong Kong. That's not really playing out with regards to the Hang Seng, which is pretty much where it was before. Really at the moment, sanguine. It's perhaps better to travel than arrive, as a lot of this was speculated before too. There we go. That's a look at what we have in terms of those Chinese markets as they go off for their lunch break. We do have the return to traders at their desks in Japan. Let's have more on that. Here's Haz. Well, that's right. The Nikkei 225 back from lunch in positive territory. And by the way, Rich, it's formed a golden cross, which is a bullish sign, something we've not seen since 2019. The Nikkei, of course, has surged about 6% in 3 months. People are beginning to buy the Japan story. The Hang Seng, not the same story, extending its decline for the day to 0.8%, despite John Lee, the chief executive of Hong Kong, saying that a hotel quarantine for international visitors will be cut from 7 to 3 days. And of course, we're keeping a watch on the Kospi, currently down by 0.1%. The Indian rupee in focus, currently down 0.3%, just shy of that 80 mark. Rish. All right, let's quickly just taking a look at SoftBank, having a look at their shares, and currently seeing a move to the upside there, nearly 2% now, and actually there's been a bit of a tear up as soon as we got back from lunch. Let's have a look at this company as it comes out with its earnings. And we've got technology reporter Min Jong Lee joining us now. What are we looking at here? What are we expecting? Right. Maybe there are some surprises, but barring any positive surprises, we are actually expecting another loss for the June quarter after the company posted its actually biggest loss for the Vision Fund unit in the previous quarter. It's largely because of the weakness in market prices, something we don't expect a huge turnaround for immediately. But of course, we have to look for information on the privately held companies, which we don't have much information about because they're not disclosed. So there's a lot of things to watch out for when SoftBank releases earnings later today. So Min Jong, what is the outlook for SoftBank? Of course, this is a company that's been losing top talent. Right. It's one of another challenges SoftBank is facing, the staffing challenges. Of course, there could be potential announcement later today or in the coming days of new positions being filled. So that's another key thing to watch out for sure. But for the company's performance, the fortunes are very closely tied to how the stock market performs going forward. So it's very closely tied to key index performances like the NASDAQ. So something that is beyond SoftBank's control. So we'll have to see what Masayoshi-san has to say about the outlook later today. Yeah, Vision Fund very much in focus. You mentioned a little bit on that, but you know, what's the perception of this company? Because it has changed quite a bit in recent months.
Right. There's a lot of questions about the future of the Vision Fund, especially because of its poor performance and what with the departures of key figures at the fund, like we just talked about. But apart from the fact that we have to wait until the stock market rebounds, there's not much the SoftBank and Masayoshi Son can do. Of course, a lot of people are also speculating if he has something that we don't know about, something up his sleeve that we can expect. But of course, that's beyond anyone's imagination except for Masayoshi Son himself. So we'll have to watch out for any potential surprises in the coming months when it comes to the Vision Fund and the fate of SoftBank. That's right, how its fortunes have changed. Technology reporter Min Jung Lee in Tokyo. Thank you. And you can also turn to your Bloomberg. For more on this, go to TLive Go to get commentary analysis from Bloomberg's expert editors. Rish. Well, we're looking at Hong Kong as it cuts its mandatory hotel quarantine down to 3 days from 7. Chief North Asia correspondent Stephen Engel joins us now. We are looking, of course, at reopening stocks. This was being flagged up, was it not? But, of course, the business community will say that it has not gone far enough. Well, my read on it is it's better than what we expected, and we have low expectations here in Hong Kong for any kind of easing, really, even though they are starting to break away from the even more strict policies that we see across the border in mainland China with their COVID-0 strategies. Obviously, they still have 7 days plus 3 on the quarantine for international arrivals and actual significant more restrictions on movement. Here in Hong Kong, it will likely be welcome, but until we get down to 0, like in Singapore and other places, like even South Korea, there will still be a clamoring of calls for Hong Kong to reduce even further. But this is the best case scenario among the scenarios we were presented as an option late last week. We were thinking maybe it was going to be 5 days hotel quarantine plus 2 days home monitoring. The best case scenario, maybe 4 plus 3, but it ends up being 3 days hotel quarantine plus 4 days monitoring. They're going to change the dynamics a little bit. Usually right now when you arrive, the first day you arrive, whether you arrive at 10 in the morning or at 10 at night, that counts as day 1. Now that will not count as day 1. It will be counted as day 0. So you still say you arrive at 10 p.m. on a Friday night, you still have to do Saturday, Sunday, Monday, but you can leave half day at midday instead of midnight. So there's some tweaks, and people will have to be digging through this, but it's widely viewed as positive news for a city that's had some of the most strict quarantine restrictions while the rest of the world has moved on. Steve, as you said, Hong Kong is still trying to open its borders with China, and the indication from John Lee so far is that it will be step by step. Yeah, that's right. I mean, that is the big one, obviously. But mainland China, as I mentioned just a few minutes ago, has some tougher restrictions, and there's probably a much higher threshold for what can and can't be done to open the border with mainland China. But as we all know, Hong Kong is a conduit to the mainland, and there are many business people who have not been to their factories in years now. So that is and should be a priority. But again, you're dealing with different rules and different negotiations that will have to continue with mainland authorities before that happens. So at least for now, for international arrivals, it's good news. And essentially, in the press conference they're talking about right now with John Lee, the chief executive, as well as the health secretary, Dr. Loh, they kind of revealed what we've been all saying for months, if not years now, and that is essentially when you have a PCR test on day 3 and day 5, they were catching essentially 99% of those who tested positive in hotel quarantine by day 3. So day 4 didn't matter that much. It was just 1% of those caught after day 3. So they are, at least according to John Lee and also Dr. Loh, they are using the science to justify this cut down to 3 days. Steve, also the hotel industry has managed to weather this by, of course, offering these quarantine rooms. I suppose it's a bit of a compromise for them too.
Yeah, that's right. Obviously, they've been able to prop up the hotel industry through the quarantines because, look, the passengers, they have to pay themselves. So it was good news for the embattled hotel industry. Remember back in SARS in 2003, the airlines and the hotels were absolutely decimated. It didn't last 3 years like this has gone on, but essentially, I think there was probably some negotiations going on with the Hotel Association as far as how, going from 7 days down to 3 days, if the hotels can weather that. But look, there's so many other parts of the tourism and also local domestic economy here that have suffered far worse, far worse. Their concerns should be heard as well. Bloomberg, Stephen Angle, thank you so much for that. And of course, we've had reaction from the German Chamber of Commerce saying that the tweaks so far are of little relevance. Of course, viewers can catch more of our coverage on Live Go. That's on the Bloomberg terminal on Live Go. Now let's get the first word news with Vonnie Quinn in New York. Vonnie. Linda, thank you. San Francisco Federal Reserve President Mary Daly has suggested that a 50 basis point rate hike is not locked in at the next policy meeting. Speaking on CBS's Face the Nation, Daly said the central bank would need to stay data dependent, with the fight against inflation far from done. Friday's strong jobs report has buoyed support for another 75 basis point rate hike. We are far from done yet. That's the promise to the American people. We are far from done. We're committed to bringing inflation down, and we'll continue to work until that job is fully done. So it would still be appropriate to raise rates in September by 0.5%? Absolutely. And, we need to be data dependent. The U.S. Senate has passed a landmark tax, climate and healthcare bill, speeding a slimmed-down version of President Joe Biden's domestic agenda. The bill was passed after a year of Democratic infighting that the White House was unable to control. 51 Democrats voted in favor versus 50 Republicans against, with the bill now headed to the House. The Democratic majority is expected to pass it on Friday. China's trade surplus hit a record in July, with dollar exports growing 18% year-on-year, beating estimates. Its trade balance climbed to about $101 billion, beating the previous record set in June. Imports climbed by 2.3%, slightly below the median forecast. The numbers eased some fears about China's growth challenges as it sticks to its tough COVID-0 approach. Taiwan says it won't bow to pressure from China after days of military drills in the air and water, simulating attacks on the main island. China's People's Liberation Army says it conducted exercises Sunday focused on testing joint long-range air and ground strikes. Officials didn't say if the drills will be extended. U.S. Secretary of State Antony Blinken says tensions need to be de-escalated. Global news 24 hours a day on air and on Bloomberg Quick Take, powered by more than 2,700 journalists and analysts in more than 120 countries. I'm Vonnie Quinn. This is Bloomberg. Rich. All right, coming up, India raising its repo rate by 50 basis points. Our next guest saying that's the best course of action the country could have taken. That discussion's on the way next. ผลลัพธ์เหลือเชื่อมากไม่คิดว่าจุดด่างดำบนใบหน้าจะจางลงได้ค่ะ L'Oréal Paris Glycolic Bright Serum Wall Street prepares for the latest read on inflation. We're all pumped for a happy CPI day. Will headline inflation ease as expected? If you get something that comes in much lighter, this rally that we're seeing, we think it will continue. Instant reaction on Bloomberg surveillance. That headline CPI figure. That's going to be a scary number. That is an upside surprise. And what it means for the Fed. The Fed is not about to pivot. Powell is willing to push this as far as needed. Inflation in Focus, Wednesday on Bloomberg.
think that it's hard to put your head around any narrative. Let's just be honest. We've had sort of a shift in, are we in some sort of stagflation fears moment? People were talking about that all day yesterday. Welcome back to Bloomberg Markets Asia. And you're taking a look at live pictures out of Mumbai. Nifty futures pointing to a lower open, down about 0.1%. Now, looking ahead to key stories investors are watching in India today, Bharti Airtel, Adani Ports and Power Grid. Among the companies to report their latest earnings, Hindustan Zinc set to hold its annual shareholders meeting, and Tata Motors has agreed to acquire Ford Motors plant in the western Indian state of Gujarat to boost its manufacturing capacity. Rish. Well, we had the Reserve Bank of India come out and keep its hawkish stance. It introduced another interest rate hike, this time raising by 50 basis points. In fact, the highest since August of 2019. Renu Kohli is an independent economist who was a senior economist for the IMF and also did work at the Reserve Bank itself. Thank you so much for joining us, Renu. So what do you make of it? Are they getting it right? I think it was the appropriate step to take at this time in the light of the exceptional uncertainty that has been created by the July 27 decisions and communication of the Fed Reserve Chairman, Powell. The uncertainty about inflation evolution ahead is enormous, whereas the guidance has been dropped, and the fact there could be nasty surprises ahead. So the RBI has done the entirely correct thing to safeguard the economy, and shocks to domestic inflation, exchange rate, and the current account that could potentially arise ahead. The Fed could possibly repeat the mistakes that it made in the inflation readings last October to November, and the possibility of that repetition cannot be ruled out. So in that context, the RBI has chosen to front-load interest rate hikes, been hawkish on inflation, and its renewed commitment to inflation is just absolutely the appropriate thing to do at this juncture. Renu, very quickly, a bit of brevity would be nice. Could you give us a sense of whether the Reserve Bank is actually more concerned about the value of the rupee than inflation itself? Let's put it this way, the two are not entirely indistinct, and so it's impossible to disentangle the two. In an inflation targeting regime, it is the case that domestic inflation, while trending down and appearing to have peaked, is coming down, but at the same time, it is remaining way above the target, and that does reflect upon the rupee. My own view is that the considerations of the interest rate differential and exchange rate pressures would have played upon the central bank's mind for sure. But at the same time, the fact that inflation has been above the target and the renewed focus upon that, they are not taking any chances. The second thing is that there is uncertainty even about the domestic food prices. Renu, you talk about how the RBI is front-loading. How much more must it do, given that the Fed is expected to continue to be aggressive? Yes, that is that is the critical question. In my view, there is a lot of uncertainty about the evolution of inflation and growth dynamics. As of now, the terminal rate of the U.S. Policy rate has moderated, has been adjusted downwards, and of course that has an impact upon the Indian Indian policy rate at the end point. So the question is, when do they want to adjust? My sense is that it would be sooner than delaying adjustment. However, it is extremely critically dependent upon the evolution of inflation and growth dynamics. I think in the next 2-3 months are critical from the standpoint of the domestic evolution, especially food prices around and the monsoon, around which there is a lot of uncertainty, and the global evolution of inflation. It is yes. So fair to say, Renu, that India's GDP target of 7.5% is at risk?
My view, it is. Most analysts, and including the central bank, have retained their GDP forecast after the previous round of lowering. But the quarterly results do, especially the FMCG companies, do not reflect a very great rebound in rural consumption, and that is a critical concern regarding the uplifting of aggregate demand ahead. Second, export growth is likely to weaken in the face of a slowdown of external demand. That will have a feedback effect upon India. It'll be a drag down on GDP growth. And the third is the extreme uncertainty between external and domestic demand, which will weigh upon domestic investment, of course. The revival of private business spending is also dented by the elevated uncertainty abroad. And these are not really ideal conditions in which private investment can contemplate capacity expansion. So I think that there is a risk to GDP growth of 7.2% or whereabouts ahead, and there could be further downgrades in the year. Very quickly, and it's very hard to get this sort of data. I mean, it does show up in some of this high-frequency stuff, but do you have any idea how, which is a major component of the economy, the informal economy is faring? The informal economy is reflected in our the lack of suitable uplift in rural consumption as from the FMCG results, from the subdued sales of two-wheelers. And that is something that's a critical indicator that I look out for in the absence of any meaningful or significant leading indicators for the informal economy. So if we can see that the two-wheelers continue to be, there has been a bit of an uplift in last month, but not significantly so. And as long as we can see that despite the good monsoon, the bike sales have been continue to be dampened, and the fact that there is enough evidence preceding this to reflect a K-shaped recovery. It can be seen in the contrast between the sale of luxury cars and the depressed bike sales. So the revival of the informal economy is not very optimistic. Right. Renu, thank you so much for that. Renu Kohli, former senior economist at the IMF. Let's do a check on the Indian markets. It's been trading for about 4 minutes now. Not surprising, under pressure, given the risk of sentiment. The Sensex index down about 0.2%. Of course, we're keeping a very close eye on the Indian rupee. It continues to trend downwards, currently down by 0.3% versus the USD at a record low, inching ever closer to that 80 mark. Rish. Okay, look at some of these companies making headlines there at the moment. Having look, first of all, there we go. State Bank of India down 2.7%. Really had a horrible time of it. India's largest bank reported a rise in its net interest income, but really unimpressive. It was a miss there. We have Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum there on the way down with oil prices lower. We also had widening losses with regards to some of these companies as well. We've got BPCL started reporting a net loss of, well, I can't quite work it out, but 6.291 crore rupees. There we go. And 197 parent company, of course, Paytm had its consolidated losses widening, and the company had a net loss as well. We got a lot going on. This is Bloomberg. You will shed light on dark matter. You will make aging optional. You will turn 5G up to 11. Because when you subscribe to Bloomberg, you won't just get news. You'll get insight into limitless possibilities, knowledge, and inspiration to feed your ambition. So before you invent, pioneer, disrupt, before you change the world, Bloomberg. At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking,
breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. This is the payroll pushback. When does this become painful? Quite frankly, the market has 2023 wrong. Nobody covers Jobs Day like Bloomberg, your global business authority. Welcome to the world of decentralized finance. Bloomberg's covering all things crypto, the people, the transactions, and the technology. Bloomberg Crypto, Tuesdays. And it is risk-off across asset classes. Taking a look where we are in terms of the benchmarks here in Asia. The Hang Seng down 0.8% despite that hotel quarantine being cut from 7 to 3 days. The CSI 300 also under pressure despite that trade surplus, the highest ever for China. Currently, the CSI 300 index down 0.2%. The Nikkei 225 bucking the trend, a golden cross, something we've not seen since 2019. Flip the board. Take a look at where we are in terms of FX currencies. We have the dollar index in positive territory, putting pressure on Asian currencies. The yen at 135 and the Aussie at 69.27 versus the USD. Rish. Okay, let's move along and have a look at the latest business flash headlines. And we've got Carlyle Group Chief Executive Kyu Song Lee stepping down. Co-founder Bill Conway will serve as the interim boss there, effective immediately. The American private equity giant has formed a search committee to find a permanent successor and a CEO office to assist Conway and help make what it calls a seamless transition for the person who eventually takes the job. Elon Musk taking his concerns about Twitter to the social media site again, responding to a thread initiated by another user. Musk said the deal to buy the company should proceed on original terms, with Twitter confirming their sampling accounts to be genuine. Musk questioned the SEC for not investigating Twitter and also challenged CEO Parag Agrawal to a public debate. Warren Buffett's Berkshire Hathaway was a net buyer of equities in the second quarter, reporting $3.8 billion in purchases. The conglomerate stepping in as the S&P 500 actually shed 16% in the latest quarter. Berkshire, however, made only a small dent in its cash pile, given the spending spree, reporting just over $105 billion compared to $106 billion at the end of March. Loomis Sales has sued Citigroup. It's alleging that the bank has caused more than $70 million in losses while executing two separate trading orders that in effect swamped the market. The firm saying that Citigroup was serving as its broker in the purchase of Spotify shares and the sale of Colgate-Palmolive stock. The bank allegedly placing the orders into an illiquid closing auction which affected market prices. All right, Rich, let's get back to markets. Take a look at those reopening stocks in Hong Kong. We have Cathay Pacific up by 2%, but not the same story for Chow Sung Holdings. Of course, this on the back of Hong Kong cutting its number of days in mandatory hotel quarantine to 3 from 7. Day one, by the way, of hotel quarantine starts from the day after landing. So perhaps it is 4 rather than 3. Taking a look where we are in terms of China Southern, currently in positive territory. Trip.com, though, in the negative right now. And taking a look at the FX space, it is about that strong dollar momentum. It continues to drive the markets. And in Taiwan, the TAIEX in negative territory, down 0.2%. That is it from Bloomberg Markets Asia. Keep it here with us. This is Bloomberg. We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst.
AI is the chance of humankind to really understand itself. How much of that is true? How confident? Did you actually overachieve? Did you back then realize that we would be using AI in many different jobs? Was it slower or faster than you thought at the time? I think if I had a 35 or 40-year prediction task, I would have been more or less on track as to where we are today. But I would have predicted steady linear increase over time. But instead, the field had very minimal improvements until the last 5 or 10 years. Then it really took off. I think we ended up in the right place, but I was very wrong about the trajectory. To this date, we still know very little about how the brain works, but these machines are getting ever more powerful. And I feel in some sense, we did end up learning what human intelligence is by learning what it is not. If we exclude all the things machines can do better than us as what makes us unique in our human intelligence, then now we can rule out many, many things, because AI or machine learning has become so good at so many things that what's left must be the key aspects of human intelligence. Is it possible the industry is in an arms race that will lead to spending itself into an oversupply? I mean, that has happened before. We've looked at this very carefully, and the digitization of everything. Tell me what aspect of your life, Emily, isn't becoming more digital? Well, I'm trying to prevent that, but yes, I think it's happening. And COVID has accelerated that. The industry crossed $500 billion last year, the semiconductor industry overall, and estimates are $1 trillion, a doubling by the end of the decade at that point. I believe those estimates. It's not that there's not going to be some blips and turns on the way, and the majority of that is driven by leadership process technology, of which only 3 companies can satisfy that need. It's really a reminder, isn't it, just how sensitive the markets are to any commentary about trade. We did see some pressure on the yuan, we did see some pressure on the futures. That is now being reversed. This is Bloomberg Daybreak Middle East. Our top stories this morning. A blowout US jobs report adds to the case for more action from the Fed. Mary Daly says the central bank is far from done. Investors count down to Wednesday's inflation data. China's trade surplus surprises as it hits a record, easing some concerns about waning global demand. Meanwhile, oil is trading flat this morning after last week's 10% fall. Goldman Sachs cuts its near-term forecasts. And a ceasefire begins after a weekend of violence that saw Israel launch airstrikes on the Gaza Strip, prompting dozens of retaliatory rockets. It's just gone 8 a.m. across the Emirates. I'm Manis Krani in Dubai. And I'm Yusuf Gamenedine right alongside you. The debate around the Fed's rate hiking cycle has switched 180 degrees. And now we're looking at a situation where there's quite a bit of caution coming through into the equity markets. We had the Fed's Michelle Bauman and Mary Daly come up over the weekend and kind of finesse the messaging that the Fed is in no rush to go back down again in terms of rates. If anything, they are going to go higher and faster. On the S&P 500 mini, we're called lower by 0.1%. You look at the technicals, we are in rough territory with historical parallels to 1937, 2000, and 2008. But I'll tell you what, hedge funds seem to have a new mantra in the U.S. stock market: sell everything. GTV Go for our clients. The Monday morning context, because the net short leveraged fund positions in S&P E-mini futures have grown steadily for 7 weeks to the most since 2015. That's the latest CFTC data. Who's been buying the dip? Well, Warren Buffett's been buying the dip. They put in $3.8 billion. I want to flip the board and get to the
currency markets, because the dollar's extended, the payroll gains, the rate hike bets coming into play. The dollar is going to reign supreme. This is the performance over the last 6 trading sessions. And basically what you're seeing happen is that funds are topping up their balance sheets and their dollar positions ahead of the key CPI data that comes out Wednesday. CBA thinks that that is going to extend further upward revisions to expectations, is going to support the dollar in the coming weeks, Manis. Well, there's a propulsion of the bear case at the short end of the curve, and that is reflected in the 2-year notes. Post that jobs number on Friday, you can see this violent swing higher in the 2-year, rates up by over 20 basis points on Friday. And this takes us to the essence of the daily comments and the Bowman comments that you mentioned, Yusuf, which is that not just 50 basis points on the table for September, but 75 is live. Mohamed El-Erian, we'll hear more from him a little bit later. The notion that the Fed is at neutral is comical. More on that story in a moment. Let me show you the depth of the inversion in the curve. This is what's driving, in many ways, the next commodity that I will show you. But this is the deepest inversion, and it continues by over 40 basis points. And this is the risk that the Fed may need to break something in the economy to bring inflation under control. Now, when you see this depth of inversion, the oil markets respond. And the oil markets have responded. Goldman Sachs say the oil market is down, but it's not out. It bounces back by barely over 0.5%. It gave back 10% last week. There are a lot of issues to deal with, according to Goldman Sachs, from zero COVID, the SPR release. But they say you still need one more cathartic moment in these markets before you clear the way to a higher level in the oil market. $110 for the third quarter, $125 for the fourth. Let's get to Annabelle Julius. She's got the Asian market wrap as quarantine rules change in Hong Kong. Annabelle. That's right, Menace, and I'm actually in quarantine myself, so I'll get to that in just a moment. But in terms of what we're seeing in the broader equity space today, well, we are just reflecting some of those themes you were discussing there, particularly around what we're hearing from the Fed and the chances there that we could see that 3-quarter base move. So in terms of the reaction today, well, the biggest moves are in the tech stocks in Asia. That is actually helping to drag the MSCI Asia Pacific down around 1/3% this morning. In China, we have the CSI 300 into its lunch break looking like this. We did have strong exports numbers in the month of July. The trade surplus there also hitting a record, but some economists really saying that this could be short-lived, those numbers, and the bigger concerns are the headwinds facing the economy there, particularly in relation to the property market, and then as well you have these ongoing COVID flare-ups there, and we do have China issuing more sporadic lockdowns, cases there at around a 2-week high. But as I said, if you can change on now, taking a look at what we're seeing in Hong Kong today, because we do have reopening stocks here just moving higher across the board. The government here has reduced the quarantine period. It kicks in on Friday, so travelers or incoming tourists will now be asked to quarantine in a hotel for 3 days. It's 7 days currently. Manas, Youssef. Important context to a developing story out of Hong Kong and beyond. Thank you very much for that roundup. We'll check back in with you later in the program. Let's get to that red-hot U.S. jobs report, which has upped the ante on the Fed's debate over how aggressive its rate hikes need to be in its September meeting. Our global economics and policy editor, Kathleen Hayes, is here. Kathleen, what did we hear then from some of the Fed officials over the weekend? I mean, if anything, it was consistently hawkish. Consistently hawkish. Markets may change their mind about what the Fed's going to do, but the Fed has not seemed to change its mind one single bit about what it needs to do. Mary Daly, president of the Federal Reserve Bank of San Francisco, on CBS's Face the Nation today, said the job is far from over yet. Let's listen. We are far from done yet. That's the promise to the American people. We are far from done. We're committed to bringing inflation down, and we'll continue to work until that job is fully done. So it would still be appropriate to raise rates in September by 0.5%? Absolutely. And, you know, we need to be data dependent. 2 points to make here. Number one, Mary Daly, in an interview with Reuters on Twitter Spaces on Friday, said her baseline was 50. That was a few days ago, but she's going to watch the incoming data, of course, like the inflation reports, and that's going to determine whether or not she would tilt towards 50. Michelle Bowman, I thought it was very interesting from the Federal Reserve Board of Governors saying more large rate hikes, presumably 75 basis points, are going to be on the table until inflation declines. So it sounds like she
we may not be looking just at September, but beyond. And remember, many Fed officials have said they're watching these numbers, inflation and jobs, from July 27th to September 21st. That's almost 2 months. It's it's much longer than the usual 6-week interval. So they're watching a lot of data. We've had the red hot jobs report. Now they're watching this Wednesday's report. The headline is supposed to go from 9.1% year over year on the CPI. The core is actually expected to rise from about 5.9% to 6.1%, so no relief there. But obviously, a lot of emphasis on this report. Super hot could stir up the markets again. Some unexpected decline might buoy the markets, but it probably won't change the Fed's mind yet. They're a long way from deciding it's time to even begin thinking about leveling off. Kathleen, you succinctly front-runned yourself and filled in the blanks for the CPI for the rest of the week. That's what we like. One-stop shop, better than stop and shop. Kathleen, get yourself home. Kathleen Hayes there in New York. Well, the US Senate has passed a landmark tax, climate and healthcare bill, speeding a slimmed-down version of President Biden's domestic agenda. Let's get to Bruce Einhorn. What's in the bill? What happens next? Wow, I mean, it was Build Back Better. That was $6 trillion. What did we get? So we're down to a lot smaller number, but it's all about expectations. I think about a month or so ago, if you had asked Democrats what they'd be happy with, they'd be thrilled to get anything like this, because the expectation then was that nothing was happening. Since then, we found out that Joe Manchin had been negotiating with Chuck Schumer, the Democratic leader in the Senate, and now here we have a bill that the Senate has passed. It's going to go to the House in a few days, where it will likely pass. Democrats are boasting that this is the largest climate bill ever from the U.S. It's going to include $374 billion in spending for climate, tax credits for renewable energy. There'll be additional tax credits for electric vehicles. The Democrats said that this will cut emissions by 40%. In addition to climate, there's also a big chunk of this that's for healthcare. It will allow Medicare for the first time to negotiate the price of some pharmaceuticals with the companies. This is something that Democrats have been hoping to get for years and years. So this could be a very big deal for them. It also would cap the amount of money that seniors would spend out of pocket for some pharmaceuticals. It would also include some money for deficit reduction. So there's a whole lot in here that Democrats can now take to voters as they move ahead to the midterms in the fall. Bruce, this is a time for this administration to deliver. We're counting down to the midterms. Is this a meaningful enough step for Mr. Biden and the Democrats to kind of be able to say it's a win? Well, it's a good question. And again, it gets back to expectations, right? A year ago, the Democrats were talking about trillions of dollars in spending. This is clearly a whole lot smaller. On the other hand, it is a sizable investment in climate spending, something that the Democrats could run on. And it comes at a time when there's some other things that are working in their favor. There was the vote last week in Kansas, which surprised a lot of people, voting down the possibility of banning abortion in that state, a sign that there could be a surprising surge in turnout by younger voters, by women, who could give Democrats a boost in a year that up until now everyone had expected was going to be a big one for Republicans. There is the talk about a red wave in the fall. Now that's looking a little bit less likely. Of course, there's a long time between now and then, but the picture for the midterms is a bit murkier compared to what it was like earlier this year. Bruce, fantastic analysis as always. Always glad to be able to lean on your expertise. That's Bruce Einhorn there in Hong Kong. Let's get to China now, because the country posted a record trade surplus in July. That's with exports surging more than expected and imports falling short. Chief North Asia correspondent Stephen Engel joins us from Hong Kong. So with the Chinese economy sputtering, this latest batch of numbers really took a few people by surprise.
Yeah, that's right. I mean, look, did it provide support for a sputtering economy in China? Absolutely. Does it kind of assuage some of the concerns about waning global demand for Chinese goods? Yes. But the big question is, how long will this uptick, better than expected surge in exports from China last? And Bloomberg Economics feels that this was pent-up demand by exporters getting the products out the door and onto ships and across the Pacific to the United States or elsewhere, of course, because of the pent-up demand coming from those lockdowns in Shanghai and elsewhere. And Bloomberg Economics, actually, their hot take is exports are poised to slow over the rest of the year, leaving the economy more vulnerable to pressures from the property sector and COVID flare-ups. Of course, we've been reporting all morning here in Hong Kong about the flare-ups in Hainan, and this is always a potential threat in the Chinese economy that is trying to gain some sort of momentum, even with the strict COVID-0 policies. If you look at the trade balance, the surplus was a record $101 billion. Yes, on the back of those strong exports, but also, again, evidence of the slowing economy comes in the import numbers. Imports gained just a little bit more than 2% year over year, and it was below expectations. Crude oil imports were up. That's good, I guess. But also soybeans, natural gas, and other products all fell month over month. So the Chinese economy, it's a bit of a mixed bag from this data. We have to look at it a little bit longer term to see if that export momentum can be maintained. Stephen, thank you very much. Stephen Engel there, our North Asia correspondent on the data. Let's get the first word. Headlines from around the world this Monday morning. A ceasefire between Israel and Palestine militants has taken effect in Gaza. The Egyptian-brokered truce began late Sunday, halting nearly 3 days of violence that started when Israel launched an airstrike against the Islamic Jihad militants. The fighting has killed dozens of people in Gaza, including 15 children. Hong Kong is reducing quarantine for inbound travelers starting Friday. Arrivals will spend 3 days in hotel quarantine. That's down from 7 days. And after that, they'll be subject to 4 days of health monitoring at home or in a hotel with some restrictions to movement. Hong Kong has reported more than 4,000 COVID cases a day since the middle of July. Elon Musk has taken his concern about Twitter to this social media site again. Responding to a thread initiated by another user, Musk said that the deal to buy the company should proceed on original terms, with Twitter confirming their method for sampling accounts to be genuine. Musk questioned the SEC for not investigating Twitter and also challenged the CEO to a public debate. And Warren Buffett's Berkshire Hathaway was a net buyer of equities in the second quarter, reporting $3.8 billion in purchases. The conglomerate stepped in as the S&P 500 shed 16% in the latest quarter. Berkshire, however, has made only a small dent in its cash pile given its spending spree. So you're looking at $105 billion compared to $106 billion at the end of March. And those are your first word headlines. Let's get you a snapshot then of what else is still to come on the program. An assessment of the earnings season in the Gulf region. That's going to be with Al Rayyan Investments' Akbar Khan. We're going to discuss why they still see more opportunities in select parts of the region. But up next, markets are betting on a more aggressive move from the Fed after the strong jobs report in the US. We discuss the potential outcomes with Currency Capital's Ryan Lamond right here on Bloomberg. Some bonds last a lifetime. Some bonds inspire confidence. And some you grow to rely on. These are the bonds worth investing in. For over 50 years, PIMCO has reinvented fixed income to create opportunities for investors in every market environment. So no matter what happens, you can build the bonds that mean the most to you. PIMCO, a global leader in active fixed income. At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. And support for this in Wyoming. We want to make sure that people understand, especially in Wyoming, but as the United States as a whole, this trend is coming. It's not going to stop.
This is more of a small town that's growing into what I would call the cryptocurrency version of Silicon Valley. It's the philosophy of that rugged individualism, the independence, and the ability to really get things done for yourself and control your own destiny. You get that from a blockchain, and you don't get that without it. It's really a reminder, isn't it, just how sensitive the markets are to any commentary about trade. We did see some pressure on the yuan, we did see some pressure on the futures. That is now being reversed. Innovation, money, and power collide in Silicon Valley and beyond. Bloomberg Technology with Emily Chang. Weekdays at 5 p.m. in New York and 2 p.m. in San Francisco. Really good news for the economy. The most important part of the economy is going strong, and that will be celebrated at the White House, and rightly so. Go a few blocks to the Fed on the policy side, and they are not going to welcome this report. It's bad news for them in every single way. It makes the notion that we are neutral comical. It means that they're going to have to go even more. And the markets, you saw from what happened to the inversion of the two stands, it's now beyond 40 basis points, is saying that they're going to have to somehow break this economy to bring inflation under control. Bloomberg opinion columnist Mohammed El-Arian there. Speaking to Bloomberg, well, the markets are pricing in a more aggressive Fed tightening after the jobs numbers, sending US futures lower, yields higher. But the fears, they linger over the past few months. Warren Buffett's Berkshire Hathaway followed an age-old strategy, scooping up nearly $4 billion worth of equities in the second quarter. Ryan Lamont is an advisor to the board of directors at Securrency Capital. Ryan, just unpacking a little bit of what Mohammed El-Arian had to say to the market. A very powerful statement, I think, from him in regards to where the neutral rate is. He said it was comical if the Fed, the notion that we are at a neutral rate is comical, and they may need to break something to get inflation under control. Where is the upper bandwidth of neutral for you, given the jobs data, wages data that you had on Friday? Good morning, Manus. Good to be back again. Yes, indeed, and this is something we discussed since a few months on your show. Neutral rate should be much higher than it is today. Inflation is just going up. I wouldn't be surprised to see it even at 10%. So neutral rate is anywhere between 4 to 4.5%, given how strong the U.S. economy is at the moment. All right, let's build on that a little bit in terms of what we can expect over the next couple of days as we prepare and react to the inflation numbers. Brian, we put this chart together, GTV Go. Actually, it's not a chart, it is a quote from Eric Robertson from Standard Chartered. Here's what stood out to him. He writes, "We turned tactically neutral on risky assets post-FOMC to get out of the way of choppy and illiquid summer markets. They believe risks are still elevated. The low levels of equity vol may be the calm before the storm." Agree or disagree? 100%. And I said it again with you on the show, Yusuf. The VIX is showing a very, very low level. For us, it is a bear market. It's a very orderly bear market with the VIX where it is today. However, things can get choppy and should get choppy. I'll say it again, inflation cannot be controlled unless stock markets drop and real estate markets drop in the US. It is that wealth effect that is boosting absolutely everything, boosting consumption, boosting all assets. So these two have to drop before things get better on the inflation side. Well, we've had this reappraisal of risk in July, haven't we, in the equity market? But if you look under the hood, Ryan, and we put this in the GTV library, which is, I would say, the propulsion of the shorts. Sell everything in equity, sell everything in bonds. In other words, these net shorts are rising quite aggressively. Do you think we're missing something here? Do you think the market is subliminally building much bigger short positions than we think? Well, this is when contrarians step in and tell you where there's so many shorts at the moment that this is subduing any drop in the markets, because any drop in the market would trigger a short covering. So this is basically creating another virtual Fed put
that is stopping the markets from dropping. So yes, indeed, many people are negative. The big institutions are preparing for the worst, as you mentioned. So yes, it's a big conundrum we are in the markets at the moment. I've never seen this before. I mean, we just got a headline crossing at Bloomberg, a red headline. This is on China extending military drills near Taiwan on Monday. They were expected to come to a close after the weekend, late Sunday. Now it appears the Chinese government has decided to extend these U.S. equity futures just a little bit below the flat line at the moment on the S&P 500 mini. Ryan, to what extent is headline risk going to come back into play, both around what is happening with China and Taiwan and with Russia and Ukraine on the others we get to the back end of the year? Absolutely. Yusuf, what's happening between China and Taiwan is very, very dangerous. Through the Taiwan Strait, 88% of the large container ships go through. So this is really one of the most important shipping lanes that we have out there. Any disruption there will bring us back into huge supply chain disruptions. So inflation can spike again even more. And I don't think that risky assets are factoring in sufficiently this potential disruption there and this geopolitical tension that is happening between China and Taiwan. Tell me this, with the China trade surplus this morning, exports up 18%, so you're looking at a record trade surplus. Bull or bear for the world, given the next meeting between Biden and Xi is slated? It could become a little bit more contentious with data like this. Well, more bear, I would say, because data is so good, we should see it soften. We are relatively at a peak, so we should start seeing things deteriorating a little bit. So that trade surplus is just absolutely tremendous. Things should start dropping from there. Ryan, we'll leave it there. Straight to the point. We love it. Thank you for sharing some of the ideas. That's Ryan Lamant. He's the advisor to the board of directors of Securrency Capital. So much more to come on the show. This is Bloomberg. At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. When you think space, you probably think one space agency that travels under the radar is ESA, which is surprising considering what the European Space Agency has achieved and how vital it is to the global space industry. We've collaborated with pretty much everybody who is involved in space exploration. But ESA wants to be a leading force in furthering humanity's mission into space. Commander Ground, do you copy? Copy. If we want to have successful human missions to Mars, we are going to have to learn to live and work off-world in a different way. And the place where we are going to learn to do that is on the moon. Can ESA help humanity take its next giant leap? Everything you need to get set for the start of U.S. trading. Bloomberg The Open with Jonathan Farrell. Drilling down on the numbers and preparing you as only Bloomberg can. Weekdays on Bloomberg. Earnings season is here. At this point, anything in positive territory for Europe feels like a reach. And it's recession obsession. Bloomberg breaks the numbers first with exclusive expert analysis. We've accrued higher than last year, reflecting the strong performance. It's not about announcements, it's about execution, and I'm highly confident that we will deliver. Bloomberg Television and Radio, the fastest numbers and analysis you trust.
Let's get you a bit of an overview of how Middle East markets fared. Remember that Dubai and Abu Dhabi were offline because it was the second day of the weekend, so they only come back just like the rest of the world. But you had some indexes that were open with a little bit of downside on the Saudi index, down about 0.6%. Going into trade, it's going to be about earnings. It's going to be about oil prices. I'm looking at ADNOC Distribution. They reported profit for the second quarter that beat the average analyst estimates, and that's going to provide an important floor for sentiment as we count down to the open in Abu Dhabi and a few other important stories that we're going to get to with Farah later on. Yeah, I mean, the oil market has come back by over 10%. There's a small bounce in that this morning, but that backdrop to giving us a kind of immunity in the Middle East has been one of our saving graces. To the bond markets, focus in on the sovereign bonds. You've seen Australian rates, Japanese rates, the belly of the curve rising in tandem with that explosion of the short end in the United States of America. Aussie rates up by 13.2 basis points in the belly of the curve. Now, is that translating into the Aussie dollar? Well, it's up 0.25% this morning. But you can see, as well as that, the dollar is relatively flat at this juncture. Again, it's really scorched earth by bond bears, which is driving these markets this morning. Yeah, I mean, you think about what the labor market delivered and what the inflation data might show us later this week. Maybe it's time to start thinking about an intermeeting rate hike by the Fed. I mean, I know it sounds contentious. I know there's not a historical precedent, but maybe it's time to do exactly that. Yep, we haven't quite. Oh, we've got a bit of a focus in there. S&P futures down by 6 pips at the moment. Let's draw back out and we can have a look at the yield curve, the deepest inversion since the year 2000, with 2s over 10s. We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. Japan's critical role in the global economy is changing as the world recalibrates. After decades of stagnation, Japan's leaders are forging a more innovative and sustainable path forward to revitalize the nation. Corporate giants, policymakers, and pioneers tell us how they're doing just that. Every week on Japan Ahead, right here on Bloomberg Television. Politics to the world of business. Balance of Power with David Weston. News, analysis, insight from and about politics power players. Weekdays. This is Bloomberg. When big tech reports earnings. Another big day. Apple, Amazon crushing it. Bloomberg brings you the headlines first. Revenue growth falling for the first time. Missed on every top and bottom line metric apart from one. This really is a story of strength. Plus, expert analysis to keep you informed. We've been waiting for this. The fact that they are not profitable is concerning. Is this a company that indicates maybe a recession is coming? We think it's going to be a major bounce back coming in next year. Nobody covers tech earnings like Bloomberg, your global business authority. This is Bloomberg Daybreak Middle East. Our top stories this morning. A blow-eye U.S. jobs report adds the case for more action from the Fed. Mary Daly says the central bank is far from done. Investors now count down to Wednesday's inflation data. China's trade surplus surprises as it hits a record, easing some concern about waning global demand. Meanwhile, oil trades flat this morning after last week's 10% drop. Goldman Sachs cuts its near-term forecasts. And a ceasefire begins after a weekend of violence that saw Israel launch airstrikes on the Gaza Strip, prompting dozens of retaliatory rockets. Let's check in on these markets now, how they're faring. We've got quarantine being pared down in Hong Kong, some of the travelling stocks reacting to that. Annabelle is locked in Hong Kong in her quarantine. How many days have you done, Annabelle?
2 by the old standards. But if you take the new government rules, then this would be day 1, because they do say that when you land is actually day 0. But all of those changes take effect next week, and I'll get to those in just a minute. But let's take a look at the broader pitch that we've got across Asia today, because it is a fairly downbeat session across the board here. Essentially, a lot of this is down to that hot US jobs report that we had on Friday. So that's bringing the chance of a 75 basis point move back into play here. Now, in terms of the market reaction to that, well, we've seen bond yields really spiking here across Asia on those rates bets. Also in the longer duration bonds as well, really reflecting those recession fears, because there is that concern that the Fed could hike too far, too fast, and really bring on a sharp downturn here. And we did hear from the San Fran Fed President, Mary Daly, saying that the Fed is just far from done yet. Equities-wise, so we're seeing also a pretty downbeat session across the board here. We've got the Straits Times Index in Singapore, one of the biggest laggards, down 0.6%, guys. The other factor that I would mention as well, though, that we do have in play this morning is that Chinese trade data. We did see those exports rising strongly in the month of July. We did have the trade surplus as well here at a record. So some economists, though, they are saying that this optimism around that could end up being pretty short-lived here, because we do have those ongoing woes around the property sector and, of course, those COVID flare-ups. Let's get to Hong Kong now in more detail, because it's getting a lot of traction with our global audience. How are these changing rules going to, take effect? Yeah, so just at the high level here, so the basic headline coming from this announcement is that the quarantine is now going to be 3 days in a hotel, followed by 4 days of checks, basically. So you'll be prohibited from entering high-risk venues, essentially places where you would want to take off your mask. In terms of the market reaction, we are seeing certain stocks on that reopening trade moving high. Cathay Pacific is one of them in particular. And our Bloomberg intelligence team saying that this cut to the quarantine period could help lift those passenger volumes, so something to around 30% of pre-COVID levels by the end of the year. So, of course, it's a far cry from other airlines like where you guys are in the Middle East. But broadly, though, if you change on now, the sentiment is still weak here today. We're seeing tech stocks declining in particular. That is, of course, with these fears that we have around Fed rate hike bets. And we have seen tech stocks broadly down in the region today. But strategists, they're saying it's really going to take a really big move here, like scrapping quarantine altogether, before we see any sort of sustained uplift for the Hang Seng Index. Well, stay strong there in the quarantine. We're right behind you if you can get out early. Annabelle Drulis in Hong Kong. Thank you very much. Well, more geopolitical issues at play. 3 days of violence between Israel and the Islamic Jihad appear to have come to a close after a ceasefire, which was struck late last night. Simone Foxman is in Doha. Simone, if we look at the cause of the latest rash of violence, this ceasefire brokered by the Egyptians, how likely is it to hold? Well, I mean, time will tell, but from what we understand about how this came to happen, this was really caused by the killings of senior officials of Islamic Jihad. That's a militant group that operates in Gaza and has some links to Iran. So this really started after one senior commander was killed, continued as a second senior commander was killed, and then at the end of that, essentially Israel felt it had accomplished a lot of the security goals that it had sought. It had eliminated the threat, it believed, from Islamic Jihad in Gaza, and that's part of why we got a ceasefire late yesterday. On the Gazan side, there were concerns about the supply of diesel fuel for the territory's power plant. That would have dramatically limited the amount of power and electricity that residents of the territory had. That was something that Hamas staved off by striking this ceasefire. Also, it allows Palestinian residents of Gaza who can work in Israel to go back to work. Look, this never really got to causing violence in Jerusalem, in the Arab cities in Israel, elsewhere in Israel, and therefore it didn't really match some of the level of the violence that we had seen, say, a little bit more than a year ago. But I think it does underscore the fact that there is just this ongoing tension here, and anything can potentially erupt into something bigger. And sadly, this didn't end before 44 people were killed ultimately. Yeah, tragic images that we saw over the weekend.
In terms of some of the economic developments, let's turn back to that, because here in the Gulf, Oman recorded a $2 billion budget surplus. The high oil and gas prices just creating a whole new wave of additional revenues. Yeah, I mean, remember just a couple of years ago how concerned we were about Oman's fiscal health. But clearly, when you have a $2 billion surplus for the first half of the year, and then to add on to that, you make this promise to investors that you're going to continue repurchasing some sovereign bonds, repaying high-cost loans. These are all things that are very, that the bond market likes to hear, right? And obviously, that gives some credence to some of the bond repurchase plans that we've already heard from Oman over the past month. In July, had talked about a plan to repay early, $1.3 billion in foreign loans, all to bring down this high cost of funding. Oman really trying to notch in the gains that it's seeing from this windfall in oil, take advantage of the favorable economic picture because it has needed to make pretty dramatic economic reforms in the moment that it can really improve its economic situation, its fiscal situation, seems to be right now. And Simone, on a slightly cheerier note, we've got Dubai Tourism giving us their numbers, occupancies roaring ahead, 7.12 million international visitors in the first half of the year. I'm just looking at occupancy, the highest in the world. So just translate those numbers maybe to what it means for Dubai. Yeah, these numbers looking really solid. Still not back where we were in 2019 on a pre-pandemic basis. By contrast, the first half in 2019 was 8.36 million visitors, but hey, that's pretty close, particularly after you were looking at a first half last year of just 2.5 million visitors. Tourism accounting for 6.27% of GDP in the first 3 months of this year. So the tourism sector very important to Dubai's economy. And, you know, we've seen a UAE economy, a non-oil economy that's mostly been plowing ahead. But in Dubai, the story's even better. Even if you just kind of compare where we are in PMI data, Dubai's economy has some of the strongest business conditions that we've seen ever, really. You know, one thing I was noting as well, do we see a dramatic influx of new tourists from Russia, Eastern Europe, and the like, just given the geopolitical situation that's been going on? The answer not really clear from this data. We saw so many Russian visitors during the pandemic, and so actually the number from that area of the world falling from 20% to 11% over the past year. But we'll have to see if this does end up being a place where we do see more Eastern European tourists, that population growing. I think that's something that people have said on the ground, but not yet to play out in the numbers, guys. Simone, thank you for the roundup. That's Simone Foxman at the Qatar Financial Center in Doha. I want to stay with the region. I want to talk about earnings because that is coming now to a close in the Gulf. Among the last heavyweight firms to report is industries Qatar. They saw first half profit rise 57% to 5.4 billion riyals. The company cited an uneven economic environment. Let's get to Akbar Khan, the senior director at Al Rayyan Investments. Akbar, you know, blue chip like Industries Qatar delivered about 33% of return in the last 12 months. Analysts think there's another 20% in. Does that stack up with your forecasts? Good morning, Yunus. Yusuf, good to be back on the show. Look, they published some strong results yesterday, but perhaps not as strong as someone, I think many on the street were looking for. Quarter on quarter, the profits were flat. But at a very relatively elevated level. But I think expectations were that they would do a little bit better. I think the culprit for them this quarter was weakness in fertilizer. Steel was much stronger. Petrochemicals was much stronger. But on a quarter-on-quarter basis, it was fertilizer that was weaker. So look, there's going to be very strong cash generation this year again. This company has a huge cash pile. They have it comes down to the Industries Qatar, not their ability. Nobody questions their ability to pay a high dividend. It's the willingness. They gave the market what it wanted last year. I guess the question is going to be
to what extent will they do the same this year or this year when they make the decision early next year, because they pay dividends in one time a year, and that'll happen in the first quarter of 23. Akbar, it may be 50 degrees the odd day outside, but they keep coming. The tourists, we just chatted about it to Simone there. The Dubai numbers are staggering, up 183% in Dubai. For the Middle East overall, you say traffic is up 250%. Do you think a lot of that ไปดูสองโครงการนะครับจุดนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่แต่ก่อนเรียกสามแยกไฟฉายตอนนี้เป็นสี่แยกแล้วนะเป็นสามแยกไฟฉายอุโมงค์ที่สร้างมา13 ปีแล้วมีข้อขัดแย้งกันเยอะครับเรื่องขนาดอุโมงค์เรื่องการตกลงกับรฟม.เรื่องรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเรื่องโครงสร้างเนี่ยมันฝ่ายอยู่กับฝ่ายอุโมงค์ก็ตกลงกันนานสุดท้ายก็ตั้งเป้าไว้ให้เปิดพรุ่งนี้วันที่1 สิงหาคมวันนี้เรามา but it shows you how and that's a combination of much higher load factors but also more capacity. So look, Jazeera and Air Arabia are the standouts in the region, given how embarrassing, frankly, the airline industry has been in the rest of the world, particularly in Europe and North America. There's been far fewer seats available globally. So the airlines that are able to fly their fleets fully, and both these airlines are able to charge far higher prices. There was an expectation that yield would come down and normalize, airline yield would normalize in 2022 as prices come down. But ticket prices have been relatively gradual. ลดคุ้มค่าแถมส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาทช็อปเลยที่ Shopee. Air Arabia and Jazeera both have mid-single-digit dividend yields for 2022. The risk is that those dividends are higher this year, particularly given the breach from Qatar at the end of the year. ใน NBA นะครับช่องทางการเข้าลีกเนี่ยส่วนมากจะมาจากการดราฟต์และผู้เล่นระดับสตาร์ของลีกส่วนใหญ่จะอยู่ในท็อป 10 แต่ละดราฟต์1ในท็อป 10 เนี่ยจะมีโอกาสเป็นสตาร์ได้มากที่สุดนะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นที่ไม่ติดแม้แต่ท็อป 10 ด้วยซ้ำแต่ก้าวมาเป็นตำนานใน NBA มาเป็นซูเปอร์สตาร์ใน NBA เป็นดราฟที่เรียกว่าเป็นการสตีลออฟดราฟที่ดีที่สุดของ NBA 10 อันดับการขโมยดราฟที่ดีที่สุดใน NBA จะมีใครบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับนั่นคือคาวายเลนาร์ดถูกดราฟมาในอันดับที่15ในปี 2011 โดยอินเดียนาเพเซอร์ก่อนจะมีการเทรดแลกกับซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับคาวายเลนาร์ดในวันที่ดราฟมาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดูไม่มีแววเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วซานแอนโตนิโอสเปอร์สามารถปลุกปั้นกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้เขามีช่วงแขนที่ยาวมีมือที่ยาวมากเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็สเปอร์เนี่ยปลุกปั้นให้เขาเป็นคนที่มีฟอร์มการชูตที่ดีขึ้นคาวายเลนาร์ดก้าวมาเป็นผู้เล่นระดับท็อปของ NBA สามารถพาสเปอร์คว้าแชมป์ได้และก็พาโตรอนโตแรปเตอร์คว้าแชมป์เขาเป็นไฟนอล MVP ทั้ง2 สมัยติดออลสตาร์ทั้งหมด5 ครั้งแล้วก็ติดเฟิร์สทีมทั้งหมด3 สมัยเป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยม2 สมัยติดทีมป้องกันยอดเยี่ยมทีมแรก3 สมัยและทีม2 4 สมัยเป็นผู้เล่นที่ขโมยบอลดีที่สุดในปี 2015 และติด1ใน75สุดยอดผู้เล่นของ NBA นะครับอันดับที่9นะครับนั่นคือเดมอนกรีนเป็นผู้เล่นที่ส่วนสูงดูแปลกๆความสูงของเขาดูไม่เหมาะกับ power forward จะมาเล่น small forward ก็ดูอ้วนตันเกินไปเขาเลยไม่ได้รับความสนใจในดราฟต์คลาสนั้นเขาถูก Golden State Warriors ดราฟต์มาในอันดับที่35ในปี 2012 นะครับเดมอนกรีนสุดท้ายแล้วเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆเป็นกระดูกสันหลังของ Golden State Warriors เขาสามารถพา Golden State Warriors คว้าแชมป์ได้4 สมัยเขาติด All Star ทั้งหมด4 สมัยเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมในปี 2017 ติดทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรก4 สมัยและทีม2 3 สมัยเป็นผู้เล่นที่ขโมยบอลมากที่สุดในปี 2017 นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีมากๆของ Golden State Warriors ในเวลาเขาเล่นเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับเขามีฟอร์มการเล่นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 11.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 9 รีบาวด์และ 6.2 แอสซิสต์นี่คือขโมยดราฟที่ดีที่สุดใครจะเชื่อว่าดราฟอันดับที่35จะมีผลกระทบต่อ Golden State Warriors จน Golden State Warriors ได้แชมป์4 สมัยนะครับดราฟอันดับที่8นะครับนั่นคือมานูจิโนบิลี่ถูกซานแอนโตนิโอสเปอร์ดราฟมาในอันดับที่57ในปี 1999 นะครับในยุคนู้นเนี่ยมานูจิโนบิลี่มาจากลีกยุโรปใน NBA เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่
เขาเลยมองว่ามานูจิโนบิลี่เนี่ยเป็นม้านอกสายตานะครับสุดท้ายนะครับมานูจิโนบิลี่เป็นสิงห์อีซ้ายที่พิสูจน์ตัวเองใน NBA ได้เร็วมากๆเขาเป็นคนที่ยิง3คะแนนได้ดีได้เข้าหาห่วงได้ดีและก็เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดีมากๆมานูจิโนบิลี่พาซานแอนโตนิโอสเปอร์คว้าแชมป์4สมัยเขาติดออลสตาร์ทั้งหมด2สมัยเป็นผู้เล่นซิกแมนออฟเดอะเยียร์ในปี 2008 และได้รับการรีไทร์เสื้อจากซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับอันดับที่7นะครับนั่นคือยานิส อันเทตูคัมโปยานิส อันเทตูคัมโปถูกดัมในอันดับที่15ในปี 2003 นะครับนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในวันที่เขาถูกดัมเข้ามาเขาอาจจะไม่มีแววเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆทำให้ตัวเขาเนี่ยก้าวไปเป็นผู้เล่นระดับท็อปใน NBA ตลอดอาชีพเขาลงเล่นไปทั้งหมด656นัดทำแต้มเฉลี่ยอยู่ที่ 21.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 9.4 รีบาวด์ 4.6 แอสซิสต์พามิลวอกกี้บัคเป็นแชมป์ในปี 2021 และตัวเขาคว้ารางวัลไฟ At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy Catalyst. Welcome to the world of decentralized finance. Bloomberg's covering all things crypto, the people, the transactions, and the technology. Bloomberg Crypto, Tuesdays. Final MVP เขาเป็น MVP ลีก2สมัยติดออลสตาร์ทั้งหมด6สมัยติดทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรก4สมัยเป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมและก็เป็น1ใน75สุดยอดผู้เล่นของ NBA เขาเลยเกิดคำถามว่าแมวมองไม่เห็นความเก่งของยานิสหรอเพราะดับอันดับ1ในปีนั้นเนี่ยเป็นแอนโทนีเบนเน็ตนะครับอันดับที่6นะครับนั่นคือรูดี้โกแบร์ถูกดับโดยเดนเวอร์นักเก็ตในอันดับที่27ในปี 2013 นะครับรูดี้โกแบร์หลังจากเข้ามาใน NBA เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้ทันทีนี่คือหนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์ของยุคนี้รูดี้โกแบร์ติดออลสตาร์ทั้งหมด3สมัยเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยม3สมัยและก็ติดทีมรับยอดเยี่ยม6สมัยเป็นราชารีบาวแล้วก็เป็นราชาบล็อกนะครับรูดี้โกแบร์คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆเขาเป็นส่วนสำคัญของยูทาห์แจ๊สเขามีผลงานอยู่ที่ 12.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.7 รีบาวและ 1.3 แอสซิสต์นี่คือหนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์ที่เล่นเกมรับที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับอันดับที่5นะครับนั่นคือเดนิส ลอตแมนเดนิส ลอตแมนสูง6ฟุต7ด้วยความสูงของเขามันดูขัดเขินที่จะเล่น power forward จะเล่น small forward ก็ดูไม่คล่องตัวนะครับเขาเลยถูกดีทรอยต์พิสตันดับในอันดับที่27ในปี 1986 นะครับเดนิส ลอตแมนหลังจากที่ถูกดับเข้ามาในดีทรอยต์พิสตันถือว่าอยู่ถูกที่ถูกทีมเขาถูกพี่แบดบอยปลุกปั้นมาเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมเขาเป็นคนที่เหมือนหมาบ้ากัดไม่ปล่อยเล่นเกมรับได้ดีและตัวเขาเป็นอัจฉริยะด้านการรีบาวนะครับตลอดทั้งอาชีพเนี่ยเขารีบาวเฉลี่ยอยู่ที่ 16.7 ครั้งต่อเกมเขาเป็นแชมป์รีบาว7สมัยนะครับลอตแมนได้แชมป์ทั้งหมด5สมัย2สมัยแรกได้กับดีทรอยต์พิสตัน3สมัยหลังได้กับชิคาโกบูลส์เขาติดออลสตาร์ทั้งหมด2สมัยเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยม2ปีติดทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรก7สมัยนี่คือ1ใน75สุดยอดผู้เล่นตลอดกาลของ NBA นะครับอันดับที่4นะครับนั่นคือจอห์น สต็อกตันถูกดับมาในอันดับที่16ในปี 1984 นะครับ
เขาเป็นพอยต์การ์ดร่างเล็กที่ถูกมองข้ามมากที่สุดโดยความที่หน้าตาเจียมเจี้ยมดูไม่มีพิษมีภัยแถมยังเป็นผู้เล่นคนขาวเลยไม่ได้รับความนิยมในตอนนั้นนะครับสต็อกตันหลังจากเข้ามาสู่ NBA เขากลายเป็นการ์ดจ่ายที่แอสซิสได้ดีที่สุดตลอดกาลเขาแอสซิสไปทั้งหมด 15,806 ครั้งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 10.5 ครั้งต่อเกมเป็นสถิติแอสซิสที่ยากจะทำลายนะครับจอห์น สต็อกตันติดออลสตาร์ทั้งหมด10 สมัยเป็นผู้เล่นทีมแรก2 สมัยเป็นผู้เล่นที่แอสซิสดีที่สุด9 ฤดูกาลนะครับแล้วก็เป็นราชาสตีล2 สมัยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ติด50 ผู้เล่นสุดยอดใน NBA และ75 สุดยอดผู้เล่นใน NBA จอห์น สต็อกตันได้รับการรีไทร์เสื้อจากยูทาห์แจ๊สด้วยนะครับคนต่อมานะครับนั่นคือคาร์เมโลนของยูทาห์แจ๊สนะครับคาร์เมโลนเป็นหนึ่งในดราฟที่ถูกมองข้ามมากที่สุดเขาถูกดราฟมาในอันดับที่13ในปี 1985คาร์เมโลนหลังจากที่ถูกดราฟเข้ามาเขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของยูทาห์แจ๊สเขาเป็น power forward ที่ทำคะแนนได้ดียิง2 คะแนนได้เก่งแล้วก็เล่นวงในได้ดีนะครับคาร์เมโลนตลอดทั้งอาชีพเนี่ยเขาทำ25 คะแนนโดยเฉลี่ย 10.1 รีบาวด์และ 3.6 แอสซิสต์ทำแต้มไปทั้งหมด 36,928 คะแนนรีบาวไปทั้งหมด 14,968 ครั้งเขาเป็น MVP 2 สมัยติด All Star ทั้งหมด14 สมัยและก็เป็น MVP ใน All Star ทั้งหมด2 สมัยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมทีมแรก11 สมัยและก็เป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมทีมแรก3 สมัยและก็เป็น1 ใน 50 สุดยอดผู้เล่นของ NBA และก็1 ใน 70ก็มันลดเยอะต้องยอมมันค่ะส่วนมันเนี่ยยอมไม่ได้นะคะแพตตี้ใช้โฟมล้างหน้าดร.มนตรีเนื้อโฟมหนานุ่มฟูช่วยลดความมันป้องกันสิวอย่ายอมมันเด็ดขาดดร.มนตรีลดความมันเพิ่มความสวยไม่ซิโก้อีซี่ซาดิก15 ผู้เล่นสุดยอดของ NBA ตลอดกาลเขาได้รับการรีไทร์เสื้อจากยูทาห์แจ๊สด้วยนะครับอันดับที่2นะครับนั่นคือโคบี ไบรอันถูกดราฟมาในอันดับที่13โดยชาร์ลอตต์ ฮอร์เนตส์ก่อนที่โคบี ไบรอันจะถูกเทรดมาอยู่กับโรเจอร์ เลเกอร์และหลังจากนั้นเนี่ยเขาคือตำนานของ NBA เขาเป็นเด็กดาวรุ่งที่ห้าวมากๆความโด่งดังครั้งแรกของเขาเนี่ยเขาเป็นแชมป์สแลมดังก์คอนเทสต์ก่อนที่โคบี ไบรอันเนี่ยจะกล้ามาติดออลสตาร์และก็เป็นส่วนสำคัญของโรเจอร์ เลเกอร์เขาสามารถพาโรเจอร์ เลเกอร์คว้าแชมป์5 สมัยคว้าแชมป์ร่วมกับแชค3 สมัยและคว้าแชมป์ด้วยตัวเองอีก2 สมัยเป็น Final MVP 2 ครั้งเป็น MVP ในฤดูกาลปกติ1 ครั้งติด All Star ทั้งหมด18 สมัยเป็น MVP All Star Game 4 สมัยติดทีมยอดเยี่ยมทีมแรก11 สมัยติดทีมป้องกันยอดเยี่ยมทีมแรก9 สมัยนะครับและก็ตัวเขาเองเนี่ยยังเป็นแชมป์ทำสกอร์2 สมัยเป็น1 ใน 75 ผู้เล่นยอดเยี่ยมตลอดกาลของ NBA และก็ได้รับการรีไทร์เสื้อจากโรเจอร์ เลเกอร์ทั้งเบอร์8และก็เบอร์24นะครับคนสุดท้ายนะครับสตีลดราฟที่ดีที่สุดการขโมยดราฟที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับนั่นคือนิโคลา โจคิดถูกดราฟในอันดับที่41ในปี 2014 วันที่เขาถูกดราฟเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องเลยเขานอนหลับไปเลยแล้วไม่ได้สนใจเลยนะครับเช้าขึ้นมามีคนบอกว่าเขาถูกดราฟมาใน NBA เขายังคิดว่าถูกล้อเล่นอยู่เลยนะครับนิโคลา โจคิดนี่คือดราฟที่สุดเซอร์ไพรส์นะครับหลังจากที่เขาย้ายมาใน NBA เมื่อเขาปรับตัวได้เขาเป็นเซนเตอร์ที่ทำสกอร์ได้เก่งยิงนอกได้ดีโพสต์เพย์ได้เก่งและก็การจ่ายบอลของเขา IQ ด้านการพาสซิ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์ที่จ่ายบอลได้ดีที่สุดตลอดกาลนิโคลา โจคิดในฤดูกาล 2021-2022 นะครับสถิติเขาเหมือนเล่นเกมกดมากๆเขามี 27.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 13.8 รีบาวด์และ 7.9 แอสซิสต์ 1.5 สตีลและ 0.9 บล็อกนิโคลา โจคิดเป็น MVP 2 สมัยติด All Star ทั้งหมด4 สมัยติด All NBA ทีมแรก3 สมัยนี่คือหนึ่งในการขโมยดราฟที่ดีที่สุดเซนเตอร์ที่ไม่เคยรู้ตัวว่าจะได้เข้า NBA แต่กลายเป็นสุดยอดผู้เล่นนะครับเอาละครับ10 ผู้เล่นที่มาจากดาวไม่ดังจากดินมาสู่ตำนานของ NBA คุณชอบใครมากที่สุด And these are all going to be good bills and good investments to move our economy and quite honestly move America forward. I know you've got a lot of people to talk to this morning. I did want to talk to you. ก็ไม่อยากจะชมนะแต่ว่าชาติทำอะไรมันก็เข้าท่าไปหมด
คือจริงๆนะคือเขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจแล้วเขาก็เอาตัวเองไปสมมุติว่าเวลาอยู่ในผับคุณจะเจออะไรบ้างอย่างที่เขาสะท้อนมานะคุณชาติบอกว่าจะถือโอกาสตรวจสอบสถานประกอบการเรื่องที่ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะยิ่งหากเกิดเพลิงไหม้สถานที่ผิดกฎหมายไม่ได้รับอนุญาตยิ่งอันตรายและเราจะปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้สถานบริการที่ถูกกฎหมายส่วนใหญ่เนี่ยเอานี่ที่ถูกกฎหมายนะส่วนใหญ่จะมีทางเข้าออกทางหนีไฟตามกฎหมายแต่พอปฏิบัติจริงจะเห็นว่ามีเก้าอี้โต๊ะไปวางขวางมีป้ายทางออกชัดเจนแต่ผู้มาเที่ยวที่ไม่คุ้นเคยสถานที่จะไม่สามารถเห็นทางออกอะไรลักษณะนี้เข้าใจเขาควรจะเป็นนายก เรื่องของนิสัยของความปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ต้องนอกจากต้องฝึกแล้วเนี่ยนะพอมันไม่ฝึกเนี่ยปัญหามันเยอะนะฮะเช่นตอนโควิดเนี่ยนะผมห่วงมากเลยทุกห้างเนี่ยนะมันปิดประตูมันเหลือทางเข้าทางเดียวเพราะมันจะตรวจแอลกอฮอล์กับตรวจอุณหภูมิใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันไม่ได้คำนึงถึงเวลาไฟไหม้เลยหรอว่ามันล็อกประตูซะแน่นหนาขนาดนั้นคืออย่างเงี้ยถ้ามันโชคดีเราผ่านโควิดมาโดยไม่มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ในห้างรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศที่แบบว่าไม่มีความมั่นคงของชีวิตเลยการจราจรcause a material repricing in terms of how low can this economy go in the United States of America. Equities this morning giving back 0.1%. That's more to do with the view of what does the Fed need to break, according to Mohamed El-Arian, to bring inflation under control. And you're looking here at a market which Berkshire Hathaway, Warren Buffett, bought nearly $4 billion worth of stock in the second quarter. So they took advantage of that 16% drop in stocks to step in, but we're a little bit flat this morning. Yeah, there's some investors who wanted to see the China-Taiwan tensions go into the rear view mirror, but that's not happening. China's extending the military drills near Taiwan on Monday. That is a surprise. Now a new line crossing as well. The Defense Ministry in Taiwan is going to hold a briefing at 3 p.m. on the China drills. A little bit of movement coming through here in the Taiwanese dollar. Much more ahead. This is Bloomberg. We believe in the power of ideas. That's why we launched Bloomberg New Economy Catalyst. This platform will help them share their ideas to reshape our world. Bold thinking, breakthrough action. Bloomberg New Economy. รอนานจนทนไม่ไหวช็อปเลยไม่ต้องรอ Lazada 88ดิวเด็ดวันเล็กเบิร์ดกับดิวคุณเอ็มมานูเอลนะครับสวัสดีคุณฟาจินอะไรนะคันนนอ่านไม่ออกขออภัยนะครับอ่านผิดสวัสดีครับบางมาดึกจังขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับบางเรื่องของตาเทพวันนี้มาในช่วงของปัญหาระดับชาติสวัสดีครับตามนั้นนะกำลังนั่งดูข่าวนั่งดูซาวการ์ดมาแล้วคิดถึงไว้บอร์ดนะครับช่วงนี้ไว้บอร์ดมารัวๆเลยซื้อป๊อปคอร์นรอสรุปท้ายคลิปอีกหนึ่งเรื่องสงสัยจนกลายเป็นปัญหาโลกแตกดีครับพี่บังเรื่องที่สนใจพอดีสวัสดีครับมามืดอีกแล้ววันนี้บางจะซักผ้าไหมไม่น่าจะมีนะครับผ้าเพิ่งซักไปบางกำลังแอบเต้นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ตีดยานอนหลับมาแล้วทวิตบั๊กหรือเปล่าปรับความละเอียดไม่ได้ฝั่งทวิตเป็นไงบ้างนะครับวันนี้เรื่องเข้าทางเลยกำลังหาจอตัวใหม่วันนี้ห้องสะอาดมากก็เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับชัยโยวันนี้มาตันมีพร็อพเพียบในคอมก็ปรับไม่ได้ให้ความละเอียดในทวิตกำลังรอเทปนี้เงินหายไปไหนหินเงินเปล่าอันนี้เก็ตสมาร์ทนะครับเก็ตสมาร์ทนี่ทีพรีเมียมออลลี่กำลังนั่งดูซาวการ์ดเลยมาแล้วไว้บอร์ดคิดถึงจอไวกว่าต่อให้เฟรมมันเท่ากันก็ต่างจอไวกว่าต่อให้เฟรมมันเท่ากันก็ต่างแต่ถ้าเฟรมเรทเกมมันเป็นล้านแต่จออยู่ที่60มันก็60ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ยังเข้าใจไม่ถูกต้อง 3,300x 3,500 เล่นเกมเอาอะไรดีแล้วแต่เลยนะครับนี่มันเสื้อเทพอะไรกรมสลามรอดูคนดิสไลค์เพราะไม่เข้าหูตัวเองลองเปิดจอ2อันเทียบกันกล้องถ่ายไม่ได้นะครับต้องกล้องสโลโมชั่นต้องซุปเปอร์สโลจริงๆนะครับต้องสโลจริงๆทีเต็มห้องเลยของก็ดีจริงเรื่องเกี่ยวกับ response time ทำไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีคุยเรื่องของ response ให้ทำความเข้าใจกันนะครับเหมือนบางเคยพูดไปแล้วครับผมนะนี่ถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะหัวข้อที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าดูเสียงปิดวิดีโอที่เกี่ยวข้อง Everything you need
นะครับวิดีโอที่เกี่ยวข้องอัตรารีเฟรชเรทจอภาพคืออะไรสำคัญอย่างไรกับคอเกมรีเฟรชเรทกับเฟรมเรทเกี่ยวข้องกันยังไงนี่นะเคยพูดไปแล้วนะครับนี่รีเฟรชเรท vs เฟรมเรทของการ์ดจอนะครับเฟรมเพอร์เซกกับการมองเห็นตาเราเห็นได้เท่าไหร่ผมพยายามหาวิดีโอที่ทำในอันนั้นที่เป็นไฟล์ดิบหาไม่เจอนะครับหลักการทำงานของ GPU หรือการ์ดจออันนี้สำคัญนะครับต้องย้อนไปดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะต้องสละเวลานิดนึงนะครับครบ3นาทีช่วงพูดคุยต้องสละเวลาไปดูนิดนึงว่านะครับ CPU หรือคอมพิวเตอร์มันก็แค่เครื่องคิดเลขเครื่องหนึ่งนะครับแล้วในส่วนของนี่แผนผังกว่าที่ภาพจะออกบนหน้าจอได้ GPU ทำตอนไหน CPU ทำตอนไหนนะครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปดูนี่การ์ดจอขับจอเฮิร์ตสูงไม่ไหวเกี่ยวด้วยหรือนะครับจอ Full HD 2K 4K ต่างกันยังไงบางคนยังไม่ทราบเลยนะครับว่าอะไรคือคำว่า 2K 4K Full HD อะไรคือ Resolution นะครับ Resolution Scale คืออะไรเหมือน Xbox เหมือนกับ PlayStation บางเกมมันแค่ Full HD แต่บอกว่าเนี่ย 4K มันก็แค่ Up Scale นะครับก็คือ Resolution Scale นั่นเอง HDR ที่ยังเข้าใจกันผิดเยอะมากนะครับ Panel จออันนี้นานแล้วทำไมเพราะอะไรเล่นเกม GPU ไม่ร้อยเพราะอะไรทำไมเฟรมเรทต่างกันนะครับก็คือบางคนถามว่าเนี่ยตอนผมเล่นเกมทำไมเฟรมมันขึ้นลงนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าคุณเข้าใจเรื่องการทำงานของเนี่ยหลักการทำงานของ GPU หรือนะครับชื่อมันก็คือ rendering ไปไลน์นะครับมันคือไปไลน์นี่ GPU rendering ไปไลน์ตั้งแต่คลิกเมาส์ยันภาพออกจอนะครับทำไมเมาส์แหลกทำไมมีคอขวดเทปนี้มีคำตอบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับเปิบเช็คชื่อเข้าเรียนมีคำถามขอตัวไล่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมอันนี้ย้อนหลังอีกทีอยากจะบรรลุดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยย้อนกลับไปดูแล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าผมจะล็อกเฟรมไว้60วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้ใจเย็นๆ90ถ้าอยากเล่นเกมมีความสุขอย่าไปใส่ใจตัวเลข OSD ครับผม1มิลลิเซกไม่มีสวัสดีครับมารายงานตัวโอเคผมอ้างพูดไม่ถูกแต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับทำไมจอทีวีเฟรมเพอร์เซกน้อยแต่ทำไมภาพสมูทมันมีเทคโนโลยีหลอกตานะครับเทคโนโลยีที่เขาสร้างภาพขึ้นมาซ้อนนะครับตาดีครับผมไม่ต้องก๊อปวางนะครับก๊อปวางหลายครั้งผมจะไม่ตอบอยากเล่นเกมมีความสุขอย่าไปใส่ใจว่าดีตามนั้นนะครับ9080จอเก่าปั๊บเข้าเรื่องนะครับวันนี้ไว้บอร์ดเป็นหลักไว้บอร์ดเป็นหลักอะไรนะ1070 Ti ดันจอ144ไหวไหมนะครับนี่การ์ดจอขับจอเฮิร์ตสูงไม่ไหวเกี่ยวด้วยเหรอเทปนี้ GT 1030กับจอ165เฮิร์ตมันขับไหวไหมนะครับนี่ไงขับไม่ไหวใส่ GT 1030ได้เฟรม100เดียวตายเลยอุตส่าห์ซื้อจอ165เฮิร์ตมานะครับมันไม่เกี่ยวไปดูเทปนี้แล้วจะเข้าใจนะครับนี่ไปดูเทปนี้นี่การ์ดจอขับจอ100เฮิร์ตบวก GT 1030กับจอ165เฮิร์ตสาเหตุเพราะว่าการ์ดจอขับจอไม่ไหวได้เฟรม60เลยเห็นไหมเนี่ยตายนะครับได้เฟรม60เพราะว่าจอ165แต่ GT 1030นะครับปั๊บมาตัดมาตรงนี้โอเคนะแสงฟุ้งไปนิดหนึ่งนะครับนี่ผมยังใช้ RX 480อยู่เลยบ่นกันอยู่2อย่างนี่แหละ164ร้อนไหมนะครับเดี๋ยวลดแสงนิดหนึ่งสว่างไปนิดนี่ได้เลยจะได้ไม่แสบตานะครับแรงมาแล้วโอเคสักครู่นะครับต้องใช้ของเก่าก่อนอย่าเพิ่งใช้ของใหม่อย่าเพิ่งใช้มีวันที่ด้วยเมย์
นะครับ It's bad news for them in every single way. โอเควันนี้ It makes the notion that we are neutral comical. It means that they're going to have to go ผม even จะใจจี more. วันนี้จะเป็นเกสมาร์ทแบบมีพลิกไหม1050ใช้อยู่นะครับปกติจอที่120เฮิร์ตซ์โอเวอร์คล็อกเลยสิมันจะหลอกตาไหมไม่ถ้าโอเวอร์คล็อกไปแล้วมันก็เป็นเฮิร์ตซ์แท้ๆนะครับขับไม่ได้เพราะไม่มีพวงมาลัยไม่เห็นในตลาดเลยก็ราคา144มันถูกลงเยอะนะครับขับไม่ได้ไม่มีขี่สายตาคนเรารับเฟรมเรทได้กี่เฟรมไม่มีนะครับในโลกใบนี้ไม่มีเฟรมเพอร์เซกนะครับในโลกของความเป็นจริงเพราะอะไรวันนี้เรื่องที่จะมาพูดกันก็คือ FPS นะครับ FPS วันก่อนผมบอกว่าเท่ากับเฟรมเพอร์เซกเฟรมต่อวินาทีหรือภาษาอังกฤษเฟรมเพอร์July data for CPI will show a slowing from June's 9.1%. The thing is that what that jobs report does, and the reason why two-year yields went as high as they did and can arguably go a lot higher, is it reassures the Fed that it can keep hiking aggressively. Even if you do get 8.7% or 8.5%, do you really think the Fed is going to say, hey, that's enough? We're happy if inflation is going to come down to 7.5% or 8% in a couple of months from now. That's going to be fine. I think they still would be wanting to hike. And I think that part of what's going on in the bond market, why you have these deep inversions, is because your 10-year yields are pricing for a very strong chance of a recession, and a recession is what you need to have usually to get inflation down from these sort of levels. But two-year yields and the front end of the market aren't pricing in the sort of aggressive Fed hikes that are going to be needed in order to create those conditions. Yeah, Garfield, great MLive piece, I should say, today on that very topic. Thanks so much for joining us. Bloomberg's Garfield Reynolds there. The Senate has passed a landmark tax, climate, and healthcare bill, speeding a slimmed-down version of President Biden's domestic agenda. Let's get more with Bloomberg's Bruce Einhorn. So, Bruce, tell us about this so-called slimmed-down version of the bill. Where does it go next? So it's a lot smaller than what President Biden originally proposed. A year ago, we were still talking about trillions of dollars in spending. This one is going to come in at around $437 billion. It's still a lot, though, especially when you consider that Democrats only a few weeks ago thought that this whole bill was dead. It wasn't going anywhere. So it's all about expectations. Once you think that there's not anything happening, $437 billion sounds like a whole lot of money, right? So it includes a lot of spending on climate. The total is $374 billion in climate spending for renewable energy. They're expanding. มีเพื่อนเราในแชทบอกว่าไม่ใช่บัง FPS ย่อมาจาก First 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 Person Shooting ตกลงมันคืออะไรนะครับมันคำย่อเดียวกันมันอยู่ที่ว่าเรากำลังคุยกันเรื่องอะไรนะครับ First Person Shooting เกมแนว FPS อันเดียวกันนะเฟรมเพอร์เซกเฟรมต่อวินาทีนะครับแล้วก็เฮิร์ตจอเฮิร์ตนะครับหรือ refresh rate Bruce, good to see you back in the studio. Bruce Einhorn there in Hong Kong. refresh rate นะครับ Jewelers is คืออัตรา as we speak in Hong การ Kong. So we've got a lot to deal with. อั One ตราการ maybe you'll get out early. อัตราความเร็ว Could be a breaking red headline. ความเร็ว escapes from quarantine นะครับ early. ของจอภาพ Let's get a bit more boring. Talk me through the ใน Chinese การ numbers, the trade numbers. สแกน Okay, yeah, we'll kick off there, Manus. Thanks ภาพ for that one. A good introduction there. So นะครับ basically, we did ใน get this trade data at the weekend. It actually was a pretty good report for นา us here. So ที exports growth, นี่ that คือ was นิยาม strong. ของ That looked refresh at the rate trade surplus here อั to ตราความ another เร็ว record ของ here. So we นะครับ saw that จอ coming in ก็ at คืออั about ตราความเร็วในการส $100 แกน billion. ภาพ So growth ใน about 1 วิ 18% ของ on จอ in dollar นะครับ terms here. In terms อั of the ตรา equity ความ pitch เร็ว in ในการ Euro, ส let's แกน take a ภาพ look. So we've got ใน 1 วินาทีของจอ สองอันนี้มันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มต้นพูดที่เฟรมเพอร์เซกก่อนนิดนึงนะครับเฟรมเพอร์เซกเราต้องแยกออกเป็น2ส่วน
นะครับเกมแล้วก็ภาพยนตร์หรือว่าหนังก็ได้นะหรือว่าหนังก็ได้เกมนะครับไม่ไม่จะเปลี่ยนสีเร็วขึ้นนะครับเกมมันเป็น real time rendering นะครับมันเป็น real time render ส่วนภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์มันเป็นเขาเรียกว่าหนังอะไรแล้วนะหนังคือมันเรนเดอร์มาเสร็จแล้วนะครับมันเรนเดอร์มาเสร็จแล้วเรียกว่าอะไรแล้วนะนึกไม่ออกเมื่อกี้ยังนึกอยู่เลยนะครับ real time render กับเขาเรียกว่าภาพยนตร์รอเรือการันโอเคนะครับตรขอบคุณมากนะครับภาพยนตร์อันเนี้ยมันเหมือนกับไฟล์วิดีโอในหนังอ่ะนะครับไฟล์วิดีโอในเกมหรืออะไรก็ตามที่เป็นอันนั้นอ่ะคือมันไม่ใช่บัฟเฟอร์เรนเดอร์มันพรีเรนเดอร์ขอบคุณมากนั่นแหละพรีเรนเดอร์นะครับคือพรีเรนเดอร์ทำการเรนเดอร์มาเสร็จแล้วนะครับเรนเดอร์เรียงภาพมาเป๊ะพรีเรนเดอร์นะครับเรียงลำดับภาพเสร็จแล้วนะครับเรียงลำดับภาพให้เสร็จให้พร้อมนะครับเสร็จแล้วก็เฟรมไทม์นะครับคงที่ส่วนอันเนี้ยเรียลไทม์นะครับเรียลไทม์คำว่าเรียลไทม์ก็คือทำการประมวลผลณเวลานั้นๆนะครับมันเรียลไทม์คุณเคลื่อนไหวยังไงคุณขยับยังไงนะครับมีอะไรนะมีการอินพุตทุกอย่างมีศัตรูเพิ่มเข้ามาจะต้องนะครับเรนเดอร์ในแบบเรียลไทม์ตัวนี้นะครับภาพที่ออกมาภาพที่ออกในแต่ละวินาทีจำนวนภาพเลยไม่เท่ากันนะครับจำนวนภาพไม่คงที่นะครับเฟรมไทม์ก็ไม่คงที่นะครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับในแต่ละอริยบทที่คุณขยับมันแตกต่างไปเรื่อยมีของในฉากต่างกันหนังนะพรีเรนเดอร์นะครับบอกว่า60 40 60 30 60 24เห็นกันชัดเจนแต่ทำไมนะครับทำไมมันสมูทแค่ขอบเบลอก็เพราะว่ารอยต่อของภาพนะครับรอยต่อของภาพมันอยู่ห่างๆกันใน1วิเช่น24 fps ของหนังนะครับใน1วิมี24รูป1วินะครับมี24รูปแต่มันคงที่ทุกๆวินาทีที่2 24วินาทีที่3 24วินาทีที่5 24วินาทีที่5 24และนะครับ24รูปที่เรียงต่อกันน่ะนี่คือ1วินาทีนะนี่คือ1วิมีภาพ24ภาพที่ต่อเนื่องกันและทุกภาพนะครับได้รับการเอาขึ้นจอในระยะเวลาที่เท่ากันแล้วเขาบันทึกมาให้แล้วนะครับทุกภาพ24 fpu ผมอยู่ไหนนี่นะครับทุกภาพจะอยู่บนจอ1หาร24เท่ากับ1หาร24 40มิลลิเซกนะครับ 0.0416 วินาทีอยู่41มิลลิเซกทุกภาพอยู่บนจอพอเป็นแบบนี้แล้วเขาบันทึกมาให้เสร็จนะครับภาพที่มันขยับนี่นะเหมือนตอนนี้ที่เห็นไหมมัน30นะครับ
ตอนผมขยับช้าๆคุณเห็นมือผมขยับช้าๆเห็นเกือบครบถูกไหมแต่ถ้าผมขยับเร็วมากเนื่องจากว่ากล้องบันทึกได้แค่30รูปใน1วิตรงนี้ไม่เห็นเมื่อตะกี้ไม่มีเห็นไหมอยู่ๆมาโผล่ตรงนี้เลยนี่ส่วนภาพเล็กมันเป็น60นี่เห็นไหมภาพเล็กคุณจะเห็นและอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากภาพเล็กมันอยู่ไกลนะครับมันอยู่ไกลคุณเลยเห็นว่ามือผมขยับจากซ้ายไปขวาเกือบทุกอริยาบถนะครับเห็นไหมวาร์ปวาร์ปนะครับวาร์ปได้ก็เพราะว่ากล้องวิดีโอกล้องที่บันทึกมันแคปเจอร์ใน1วิได้แค่30ภาพและเนี่ยที่ผมขยับตรงนี้เสี้ยววิไม่ถึง1วินะนี่นะลองดูนะ1 2ถึงวิไหม3 4 1วิผมขยับได้กี่ครั้งเยอะแยะไปหมดกล้องมันจับไม่ได้มันจับปึ๊บจับรูปแรกมือผมอยู่ตรงนี้แล้วรูปนี้กลายเป็นเบลอนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมมันก็เลยทำให้คุณเห็นที่มันเบลอถ้าลองแคปเจอร์ดูนะเนี่ยลองแคปเจอร์แล้วมันจะเห็นอะไรที่เป็นเบลอแล้วก็มาชัดตรงที่หยุดนะครับเพราะว่ามีจำนวนภาพแล้วมันคงที่พอมันคงที่มันก็เลยดูต่อเนื่องนะครับพอเอามาเล่นให้ดูส่วนเกมนะครับเวลาคุณขยับเวลาอะไรก็ตามทุกอย่างนะครับมันต้องสร้างภาพใหม่ตลอดเวลา CPU การ์ดจอประมวลผลตลอดเวลาพอเรื่องของเกมนะครับเรื่องของเกมเฟรมไทม์ไม่คงที่ไม่มีทางคงที่ถ้าคุณไม่เปิด VSync นะครับเฟรมนะครับไม่มีคำว่าคงที่ไม่คงที่นะครับยกเว้นเปิด VSync นะครับยกเว้นเปิด VSync ส่วนเฟรมไทม์นะครับเฟรมไทม์ไม่คงที่ทำไมเฟรมไทม์ไม่คงที่นะครับใน1วิลากยาวๆใน1วิมีรูปอยู่แล้วแต่นะครับ1วินี่1วินะนี่คือ1วินะครับสมมุติว่านี่คือ1วิ1ไม่รู้กี่รูปบางครั้ง60บางครั้ง65บางครั้ง70บางครั้งตกไป58บางครั้ง72พอเป็นแบบนี้นะครับในคาบเวลาแรกเอาจากตรงนี้นะคาบเวลาแรก60ถ้า60ใน1วินาทีนะครับจะมีภาพ60ภาพแต่ละภาพอยู่บนจอ1หาร60เท่ากับ 0.016 แต่ละภาพอยู่บนจอ16มิลลิเซก16 ถ้ามันคงที่เราก็จะเห็นความต่อเนื่องทุกๆอริยาบถปึ๊บเพราะเราเห็นครบแต่พอมันเป็น65ใน1วินะครับ65ถ้ามันคงที่65เสมอ1หาร65 0.015 15มิลลิเซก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 15แต่ในความเป็นจริงมันไม่คงที่เพราะอะไรเพราะการ์ดจอปล่อยภาพออกมาในแต่ละเสี้ยววินาทีบางครั้งนะครับออกมาไม่ทันกับที่จอรีเฟรชหรือบางทีจอรีเฟรชช้ามันกลายเป็นว่าบางทีตรงนี้16ภาพนี้หายไปเหลือแค่12ภาพนี้อยู่บนจอนานหน่อย17ภาพนี้อยู่19ภาพนี้อยู่10คุณก็เลยเห็นรอยซ้อนรอยต่อของภาพที่มันแตกต่างกันมันก็เลยกลายเป็นเหมือนภาพกระโดดมันกลายเป็นเหมือนภาพเห็นภาพเดิมหรือบางทีเห็นเป็นภาพสโลโมชั่นแล้วบางคนเรียกว่าแหลกพอเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างชัดๆ
นะครับนี่คือเรื่องของเฟรมนะที่เกิดขึ้นนะครับส่วนในโลกของความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงเดี๋ยวแชทจะแวะดูนิดหนึ่งนะครับเห็นแชทที่น่าสนใจอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับโลกจริงๆนะครับไม่มีเฟรมเพอร์เซกสายตามนุษย์ไม่มีนะครับสายตามนุษย์นะครับ Think by yourself กับคอนเซปต์ที่ผมพยายามนำเสนอให้ทุกท่านนะครับทุกครั้งที่ผ่านมาซึ่งที่มาที่ไปเนื่องจากว่าผลทดสอบเมื่อวานนะครับถ้าเกิดใครได้ดูผมเอา power supply 500 วัตต์เป็น80 พลัสขาวนะครับแล้วก็เทียบกับpower supply ที่เป็น80 พลัสไทเทเนียมถึงแม้ว่าวัตต์จะไม่เท่ากันแต่พอผมนั่งทำกราฟแบบจริงจังแล้วก็เปรียบเทียบกราฟวิเคราะห์กราฟนะครับมันบอกอะไรกับเราได้มากมายเหลือเกินวันนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันสดๆนะครับซ้อนกราฟเทียบกราฟผมทำเอาไว้แล้วเป็นสีสันสวยงามนะครับซึ่งมันจะสามารถช่วยให้ฉุดคิดและลบล้างความเชื่อผิดๆลงได้มากเลยทีเดียวแล้วก็นำไปบอกเล่าต่อๆกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่อยากจะเชื่อนะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนส่วนคนที่เลือกจะปักใจไปแล้วนะครับก็ปล่อยไปไม่ว่ากันอยู่แล้วสิทธิของคุณนะครับที่นี่เรามีสิทธิเสรีภาพดินแดนประชาธิปไตยแต่ก่อนที่จะมาพูดคุยและทักทายกันนั้นนะครับแวะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรากันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับช่วง Get Smart สนับสนุนโดย TT Premium by Thermotechสวัสดีครับผมทั้ง3ช่องทางนะครับ YouTube Facebook และ Twitch TV สวัสดีฝั่ง Twitch ด้วยครับผมคุณเบ็คแฮมตอนนี้เป็นไงบ้างเบ็คแฮมนะครับลูกๆโตแล้วมีลูกคนไหนเล่นฟุตบอลเป็นบ้างนี่นะครับคุณเออะไรนะริทึมหรือเปล่าไม่ใช่อ่านไม่ออกนะครับคุณหมูน้อย PSU ถ้าจะซื้อควรยี่ห้ออะไรแล้วแต่นะครับชอบยี่ห้ออะไรจัดยี่ห้อนั้นสวัสดีครับผมดังแต่ล้อท่อไม่หมุนแชร์แล้วขอบคุณมากครับผมดีครับผมแชร์แล้วสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับผมทักทายครับคุณน้ำคุณหนุ่มนะครับอ่านไม่ออกคือไม่รู้ว่าอันไหนถูกกันแน่สวัสดีฝั่ง YouTube ด้วยนะครับมารอกันบานเลยนะครับผมก็ขอความร่วมมือนะครับอย่าพิมพ์อีโมหรือว่าอย่าใส่เครื่องหมายหรืออักขระพิเศษนะครับผมเสิร์ชหาข้อมูลแล้วบล็อกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็มันมีซอฟต์แวร์ให้โหลดกันเกลื่อนเลยเอาไว้แกล้งคนอื่นนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันก็อย่างว่าแหละนะครับที่นี่มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และคนที่เสียประโยชน์หลักๆวัตถุประสงค์ของผมก็คือนะครับเพื่อ user ได้ประโยชน์สูงสุดกับ user นะครับไม่ได้มีใครทำผมหัวร้อนคือผมนั่งวิเคราะห์ผลทดสอบเมื่อวานนะครับแล้วย้อนดูกับหลายๆสิ่งที่ผ่านมาก็เลยเอามาวันนี้เพื่อให้เคลียร์กันแล้วก็นะครับเรื่องนี้คงอีกนานที่กว่าจะกลับมาทำใหม่สำหรับเรื่องของ80 พลัสนะครับใครพิมพ์กระดับพิเศษบังคับแรม8 กิกหมดยุคแล้วผมเล่นตกปลาแบ็กดีเซิร์ตแล้วย่อเอาไว้ผมมาเล่นวอร์โซนพร้อมกันแรม16 กิกดีว่ามี8 กิกหมดแล้วจริงๆจัดกาแฟนั่งซดคนที่เข้ามารอดูนี่มหกรรมซักผ้าครั้งใหญ่นอกเรื่องแบรนด์โทรศัพท์โอ้ยไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ต้องถามผมเรื่องโทรศัพท์ผมไม่สนใจเลยของผมขอแค่มีใช้แค่นั้นเองนะครับมีถือสำหรับผมมีถือไม่ใช่มือถือนะครับคือให้มีถือ5 เม็ดลบล้างความเชื่อปิดสวัสดีครับผมตอนนี้ข่าวGen 10หลุดรัวๆมีภาพเมนบอร์ดเบลสตาร์Z490ออกมาอีกแต่ไม่มีตามฟอร์มบางคนเห็นหน้าเป๋ใส่จอกทั้งที่คนทั่วไปเล่นแก้ครับผมเดี๋ยวรอดูตั้งกระทะรอคั่วเปิบ
บังคับฟินพัดลมหม้อน้ำทุกอย่างมีผลหมดนะครับmove on เป็นวงกลมไงบางคือเดินจงกรมอยู่นั่นแหละเดินเป็นวงกลมอยู่นั่นแหละนะครับสวัสดีครับกระดานดำเดี๋ยวคงไม่พอแล้วเอาให้ชัดเจนไม่งั้นเสียไม่อย่างวันนี้ปวดหัวแต่ไม่ไอจามโควิดไหมคือบอกไม่ได้หรอกผมก็ไม่ใช่หมอไม่มีอุปกรณ์ตรวจสอบเช็คชื่อพิมพ์บวกแล้วเป็นอะไรก็ลองพิมพ์ดูนะครับแล้วก็จะหายไปจากแชทแค่นั้นเองเทพชอบปลูกฝังอะไรปิดมีขยี้ไหมผมว่าเพียงพอแล้วนะครับสวัสดีครับเครื่องหมายพิเศษมันเป็นช่องว่างขอบคุณมากสวัสดีครับบังวันนี้พาบักทั้งวันนะครับไม่ต้องห่วงได้มาแล้วสนุกคือโอเคเข้าเรื่องนะครับเมื่อวานนี้ผลการทดสอบของ Power จากทางหินเงินนะครับโอเคขอไป TT ด้วยนะครับที่พูดถึงนะเป็น Power 80 พลัดไว้ซึ่ง TT ก็มีนี่ผมก็เคยเอามาลองให้ดูหลายครั้ง80 พลัดขาวเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นคือมันต้อง80 พลัดโก80 พลัดโก80 พลัดโกซึ่งไม่ยอมรับรู้และไม่ยอมเข้าใจว่าเรื่องของ80 พลัดคืออะไรและเริ่มต้นนะครับผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งถึงสำหรับถึง user นะครับหรือผู้ใช้งานทั้งหมดณเวลานี้ณปัจจุบันนี้นะครับและพูดถึงผู้นำเสนอจะเป็นรายเก่าหรือเป็นรายใหม่ถ้าผมพูดนะครับแบบตรงๆซึ่งหน้าแบบนี้นะครับคุณลองไปถามดูนะคนที่พยายามทำตัวเป็นเมพทำตัวเป็นเทพนะครับเขามีความรู้เขามีความเข้าใจเขามีพื้นฐานเรื่องไฟฟ้าบ้างไหมนะครับหรือได้แค่มานั่งอ่านคร่าวๆตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็มันเป็นอย่างนี้แล้วก็อธิบายแค่นั้นแล้วพอมีคำถามแปลกๆก็ให้คำถามแบบผิดๆลองไปถามดูว่า power factor คืออะไรนะครับ lambda ของ power factor คืออะไรลองไปถามดูผมไม่ได้เทพผมไม่ได้จบสายไฟฟ้าโดยตรงนะครับผมจบเครื่องกลมาแต่ก็พยายามศึกษาผมก็เรียนแค่พื้นฐานทางไฟฟ้าแต่ด้วยส่วนตัวนะครับชอบและหลงไหลในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของไฟฟ้าอยู่แล้วด้วยก็พยายามศึกษานะครับพอเป็นเรื่องของ80 พลัดก่อนหน้านี้ข้อมูลยังไม่เยอะก็ยังเข้าใจกันผิดพอข้อมูลเริ่มเยอะมีให้อ่านเยอะๆนะครับก็เริ่มแบบพอเริ่มเข้าใจก็แบบนี้แต่พอเรื่องจุกจิกนะครับถามว่า active power factor กับ passive ลองไปถามดูคนที่นำเสนอตาม channel ต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆตอนนี้ที่พยายามนะครับสร้างผลงานอยู่เขาเข้าใจแค่ไหนนะครับ Ripple noise ของ power supply คืออะไรทำไมมันถึงอันตรายกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเพราะอะไรแล้วทำไมผมถึงบอกว่า sine wave นะครับสำคัญกับ active power factor นะครับตอบให้ได้ลองไปถามดูนะว่ามีความเข้าใจแค่ไหนที่พยายามจะล้างสมองคนอื่นพยายามจะบอกข้อมูลของคนอื่นทั้งที่ไม่ได้มีความเข้าใจนะครับซึ่งเรื่องนี้มันต้องระมัดระวังไม่ได้หมายความว่านะครับที่เว็บไซต์ที่ channel ที่กลุ่มที่อะไรต่างๆนะครับมีคน Subscribe เยอะมีคนไลค์เยอะมีคนดูเยอะแล้วพูดอะไรจะถูกต้องไปทั้งหมดนะเพราะว่ามันสร้างความเสียหายและสร้างความเชื่อผิดๆเรื่องของอุณหภูมิ CPU เรื่องของอุณหภูมิการ์ดจอนะครับคือณตอนนี้สิ่งที่หลายๆที่พยายามทำนะครับพยายามเรียกยอดเพื่อเคลมตังค์แค่นั้นเองนั่นคือวัตถุประสงค์นะครับส่วนที่นี่ Money Letter นะครับไม่งั้นถ้าผม Money First นะครับผมคงไม่เป็นแบบนี้ผมคงไม่อยู่แบบนี้ผมคงจะต้องแคร์ something นะครับ someone somebody มากกว่านี้แต่ทำไมผมถึงอยู่แบบนี้นะครับคือจะเป็นผู้นำเสนอคุณต้องชัวร์นะครับและต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไปเหมือนผมบอกแล้วว่าถ้าผิดบอกมาเลยท้วงมาเลยผมชอบนะครับและผมจะได้แก้ไขและจะได้ออกมาบอกว่าผมไม่ถูกต้องผมพูดตรงนี้ผิดไปขออภัยด้วยบลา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 ว่ากันไปนะครับแต่นี่หลายๆที่พอมีคนทักท้วงปุ๊บหายเงียบกลิบนะครับหายไปไหนทำไมไม่ออกมารับผิดชอบคำพูดตนเองนะมันสำคัญนะครับรู้แค่เซนเดียวแต่คุยเป็นกิโลนะครับนึกภาพบางขายของไม่ออกล่าสุดนะครับมีสินค้าแบรนด์จีนต้องขอบคุณเพื่อนเราด้วยที่ให้คอนแทคไปนะครับมีสินค้าแบรนด์จีนที่ทุกคนไม่รู้จักหลายๆคนไม่รู้จักบางท่านอาจจะรู้จักนะครับกำลังจะส่งมาให้ผมมาจากจีนยังไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยและกำลังจะลุยตลาดในประเทศไทยนะครับก็นั่งคุยกันว่าผมทำอย่างนี้นี่สไตล์ของผมบลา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 เขาบอกโอเคได้นะครับแล้วก็ถามว่าจะมีการคอมเพลกับยี่ห้ออื่นไหมชัวร์ yes นะครับเขาบอกกูดกลายเป็นงั้นไปนะครับตลกป้ายขวดด้านหลังนะครับคือ
เรื่องของการนำเสนอนะครับถ้าไม่รู้ถ้าไม่เข้าใจนะครับไม่ต้องนำเสนอไม่ต้องพยายามรู้ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับถ้าอยากจะเป็นเป็ดหรืออยากจะเป็นนกอยากจะเป็นปลาผมแนะนำว่านะครับเลือกที่จะเป็นนกจะเป็นปลาดีกว่าอย่าพยายามเป็นเป็ดเลยนะครับเหมือนผมหลายๆคนอาจจะบอกว่าบางเก่งนะเนี่ยรู้ทุกอย่างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแค่อ่านเยอะดูเยอะศึกษาเยอะแล้วก็เรื่องที่ผมชอบเหมือนใครมาถามโน้ตบุ๊กผมบอกอย่างไม่อายผมไม่รู้ผมโง่ผมไม่รู้ผมไม่สนใจมาถามเรื่องมือถืออย่ามาถามผมไม่รู้นะครับเพราะอะไรเพราะผมไม่สนใจไม่มุ่งไม่ดูไม่รับรู้ไม่สนใจว่าตอนนี้อะไรนะ Samsung มี S20 มันมีอะไรพิเศษใหม่ไม่ต้องมาถามผมไม่รู้จริงๆนะครับถ้ามาถามว่าโน้ตบุ๊กกำลังจะนี่แบบนี้ไรเซน 4,000 ก็คือแค่พอรู้แบบนั้นแต่ถ้ามาถามรายละเอียดไม่รู้นะครับและผมผิดไหมไม่ผิดนะครับต้องการฟีดแบ็กกลับไปพัฒนางานเขาเดี๋ยวดูแชทนิดหนึ่งนะครับตักตายแป๊บ number one สุดใจก็บางว่าความจริงคือของความจริงคือของแท้ก็คือความจริงก็คือสัจธรรมมันคือความจริงนะครับอ่านแต่หัวเรื่องแต่ไม่เคยเจาะเข้าดูจริงๆไอ้ค่า power factor เซียนในบอร์ดก็เงียบนะครับนั่นแหละผมถามเลยคนนำเสนอไม่ต้องเซียนหรอกนะครับไอ้คนที่มานั่งอยู่หน้าจอนั่งอยู่หน้ากล้องอธิบายเปล่าเนี่ย power factor ตัวนี้ 99.9% นะสุดยอดประหยัดค่าไฟไปเอามาจากไหนประหยัดค่าไฟ power factor นะครับประเทศไทยไม่ได้เก็บค่า power factor นอกจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วค่า power factor คืออะไรรู้ไหมค่าวาใน power factor รู้ไหมนะครับ VAR คืออะไรนะครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวก power supply ก็ได้แต่มาบอกว่าเนี่ยสุดยอดบลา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 นะครับและไอ้เรื่อง80 plus ก็เหมือนกันไอ้เรื่องกราฟเคิร์ฟนะครับบอกว่า power ที่ 50% ผมพูดมา3ปีแล้วเกือบ4ปีแล้วพูดมาตั้งนานแล้วนะครับเรื่องนี้พูดแบบนี้พิจารณาเองนะครับสวัสดีครับเครื่องหมายพิเศษสเปนหลักแสนแล้วตอนนี้เขาแข่งเหรียญทองกันอยู่นะครับ US อิตาลีสเปนนะครับฝรั่งเศสเยอรมันตอนนี้ก็แข่งชิงเหรียญทองกันอยู่นะครับไรเซน 2006 น่าใช้อยู่ไหมได้นะครับขึ้นอยู่กับความพอใจโน้ตบุ๊ก Gen 10 มาแงะดูสเปนขึ้นหลักแสนบางข้อความพิมพ์ยาวก็โดนลบเหรอครับคือยาวๆไม่เป็นไรแต่คำซ้ำๆยาวๆเช่นสวัสดีครับฟอร์ฟันเยอะๆนะครับมันจะเป็นช่องให้บอทนะครับบางทำเรื่อง PSU กี่รอบแล้วหลายครั้งมากนะครับวนอยู่กับที่เหมือนการเมืองในไทยไหมบางตอบคำถามเรียกบอทอีกแล้วสั้นยาวไม่เกี่ยวมีเครื่องหมายอักขระพิเศษมัน5480คือมันตอบยากนะครับเดี๋ยวก่อนเรื่องคำถามนอกประเด็นวันนี้ข่าวติดโควิดตายบนรถไฟแล้วพอสืบไปคลิปผู้แกล้งตายการไอรถคนอื่นแบบนั้นจับไปเลยผมจบอิเล็กทรอนิกส์มาพอดูแล้วผมว่าผมยังไม่ชำนาญเท่าบางขอบคุณมากนะครับเท่าที่ติดตามมาขอบคุณมากจะเจนส่วนบางให้มาเห็นจะถ้าไม่ยอมเชื่อก็ไม่รู้แล้วล่ะนะครับคือไม่สามารถผมไม่ได้ต้องการล้างสมองผมไม่ได้ต้องการเอาความคิดผมยัดเยียดแต่สิ่งที่ผมให้คือ think by yourself คิดด้วยตัวคุณเองผมให้เพื่อคุณพิจารณาไปหาข้อมูลอื่นดูถ้าเกิดว่าผิดก็บอกว่าผิดบอกมาเลยนะครับทุกครั้งผมแก้ไขในคอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะครับถ้าผิดหรือออกมาทำเทปขอโทษว่าตรงนี้ผิดเพราะอะไรยังไงนะครับเหมือนเขียนไว้บอร์ดบางทีบางจังหวะความคิดอีกแบบนึงแต่เขียนอีกแบบนึงหรือเขียนอีกแบบนึงแล้วคิดอีกแบบมันแบบนะครับช่วงเวลาสดนึกออกไหมมันไม่เหมือนกับงานเขียนนั่งเขียนปุ๊บมันได้อ่าน1ครั้งคิดแล้วก็เขียนพิมพ์แล้วนั่งอ่านดูว่าพิมพ์ตกไหมมันไม่ใช่แบบนี้นี่ลบแต่นี่คือสดนั่งพูดบางทีมีคำถามเข้ามาเปลี่ยนความคิดนิดนึงเปลี่ยนประเด็นนิดนึงพอย้อนกลับมานะครับมันไม่เหมือนกันซึ่งเรื่องของการไลฟ์นะครับมันเขาเรียกว่ามันไม่เหมือนกันกับทำงานที่แบบว่าออฟไลน์มันแก้แล้วแก้อีกแก้ได้ตรวจสอบก่อนแต่สดแบบนี้นะครับมันไม่สามารถจะกลับไปแก้ได้นอกจากว่านะครับออกมาแก้ไขทีหลังแล้วบอกว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับนึกภาพบางกายกองดังจี550 กล่าวเลยสงสัยควรเปลี่ยนคือเสียงจีมันไม่แน่นอนนะครับ
ถ้าเอาตรงๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะมีเสียงจีจาก L นะครับตรงไปตรงมาขอบคุณมากพูดแบบนี้ลิศชื่อจ้องพิจารณาเองบางขายความจริงโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับขอบคุณมากครับผมตลกป้ายข้างหลังเหลือผมเคยปรึกษาพี่วันก่อนเรื่องใส่การ์ดจอแล้วเซตหน้าใบออดนี้ตัดสินใจซื้อ140มาใส่แล้วเล่นได้ขอบคุณมากยินดีครับผมบางเคยลองชุดน้ำปิกซิมาเทคไม่เคยนะครับ M.2 GS Key แปลง Wi-Fi ถ้า Wi-Fi เป็น M2 ใส่ได้นะครับ Wi-Fi มันจะมี2แบบมันจะมีเป็นมินิ PCIe กับ M.2 นะครับถ้ามาเป็น NGF Key ได้นะครับอันเดียวกันแต่ถ้าเป็น Key E ไม่รู้เหมือนกันต้องดูข้อมูลจำไม่ได้ทุกอย่างนะครับ USA เขาขยับไปไทเทเนียมแล้วคำนวณกับแก้ power factor ช่างไฟยังปวดเป็นเรื่องที่อธิบายยากมาก power factor นะครับจริงคือช่างไฟฟ้ายังบางทีอธิบายไม่ถูกเขาเข้าใจนะตอนเขาเรียนบางทีนะครับแต่เขาจะมาอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจว่านะครับมุมของแลมด้ามุมชดเชย120ของกระแสมันคืออะไรทำไม120องศาทำไมนะครับทำไมไฟมันจะต้องแบบ3เฟสละ120 360มันที่มาที่ไปยังไง1050ที่บางรื้อ